iti tunggal pitik ki puso, ada guruuray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Anya ti plano? Urayan na ka ni Uncle mo Romeo iti Canada. Anya? Ada ka nun agururay at trabaho ijay. Kasta ka di, mama. Kas lang aming awan asam ko maumatayo. Anya nga ron ti kayat mo? Ano samlatan ti trabaho? Awanan sa pulag iti trabaho kan posisyon ko kas engineer iti kumpanya, mama. Kan natalgad ti kumpanya ang ayan ko. Uray pay. Napimpintas tayo ng opportunity, iho. Sige, mama, panunong tagpay. Awan iti planok, ti mapan iti sabali a lugar o no pagilya. Nga masaan na dakas no sa pulam tinapimpintas pa'y agasat mo iti sabali a lugar. Sa anak pa yan makaikad na yung mama. Anytime, ipatulod na ka nun ti plane ticket mo. Ha? Saan na mabalin, mama? Apay ngay nakmandak launay. At daan ako iti hustong edad. Kang runaan na, nakapurpos ako, kan adaan ako ni tinatalgad at trabaho. Saan mo kumapaayan ni Uncle Mormio? Tapara itinaranranyag amasak bayam ti pampanunutan na. Ito na ang araw natin. Anya? Anyat is ma'am. Day taman kanta mapatpatukar. Manipod iti stereo dahito yung restaurant. Pwede ta kanta. Tunggal lakit din at data dito. Maira na ang mapatpatukar day ta kanta. Siguro, Song of the Week na rin ta. Saan asikat asinger tinang kanta. Ngayon, napintas. Huwag ron. Nagtingkas. I'll be right by your side. Magus-gustuak man day ta kanta. Oh? Wen, kayat ko. Babaeng day ta kanta. Malaglagyan na. Anya? Mabalin ka diha day ta kanta. Ti agpaay atanda. Ti panagtugmok tirik nata. Sure. Ket no bilang tagin na tayo ta. Day ta kuma ti mangipalagip iti tunggal maysa kadata. Kwa. Aday bagam? Awa. Sige. Tangay, nalpasta na lang, ha? Apanta. Agsubliak pa iti opisina. I won't let go. Over the Damat madlaw ko king ka dyan, Ray, bro. Anya na ta? Manungal daw na nadlaw ko asan ka matimtimak, kandawan ka kanay gayam. Ha? Ada ka di parikot yo, kinilin? Awan, Greg, bro. Anya ka ti parikot mo? Ada sakit mo? Wino marikrik nam amadi iti bagim? Awan kara kita ti parikot ko. Ngam kat di. Ti kayat ni mama ama pasamak. Abay. Amuna ka din ti ayan ayat yo kanlin kat di na magustuhan? Saan? Ngam kat di. Adagayam nagtulagan da ken Uncle ko Romeo iji Canada. Ha? Wan Greg. Kayat ni Uncle ko Romeo ama pana kijay. Tadda ka nung nagururay at trabaho kijay. Anya? Nay. Kahit mo asawan, bro, panawam ti trabahom dito, panawam nilin. May tangarot ti parikot ko. Saan ko nga muna niya tiramida? Kasano nga ibagak na niling? Kumusta kayo matingkin ni Jan? Nabayag ajak nakita ida na ka ni Greg. So far, okay mat. Awan mat parikot, friend. Amom? Nakasat ka unay kan kwa na. Ngamin nasingpat, kandi adal. May nga inhenyero.
Kesta ka di? One friend, saan lang nga dita? Gwapo. Sana all. Wan nga ron. Kaano nga tamot ang makasara kakitikas kan ko, ana? Hoy, palalo ka, Mat. Ay, mabitlaan. Adan samot kurso na dagan ka ni Greg. Anya? Allah ka. Haawan day jay. Kaya't naklakan mo ang best friend. Si Kamot. Ay na, Vilma. Kastala ang tirugrugi na. Ngam, pagangayan na. Agrayon to ken ka. Saan ko nga mo, friend? Kas lagayim lang ti mariknak para kan ko, ana. Kung namlatay ta, tasaan pa'y anagrayo ken ka. Ngam inton agaraman. Agbali mo't laang tiriknam. Ket, amangan na saan mo ang mapupuutan. Inaklon mo to gaya man. Daitan ti Jack mo. Jack mo't kidi may baga Ay, sa bagay mo't katiya. Narigat mo't no ko na madi mo kayat. Narigat ti agsa o iti patapos ako na, da, friend. Gusto ka dita. Katuan. Kat no kas pangarigan. Awan dakes na. Total, nasingpot ni Greg. Saan ang narigat nga ayatan di kasken ko na, friend. When mat kit di friend. Kasano no di nakayat. Yun lang. Saan gumatakayat asyak ti mang te di ti motibo nga gayatak. When nagkursonada akon ko, ana. Awan mo't kat di, Ay na, friend, uray kastuyak laang. Salak ni bakmat ati dayaw ko. Jack kayat nga agbalinak ana babae ti imatang ti lalaki nga ayatek. True. Husto ka dita, friend. Uray ko nada nga data yun iti moderna panawen. Di na kaya tasawen. Ay baba tayo matlao na yun ti kinatao tayo. Girl, I need you. I need your love. Nasaya at si Mangpet kaniha. Apay, papa? Ada ka di parikon? Imayta ni Rodel. Anya? Si Mangpet gayam. Anya kumat gapo na nga umawag. Awan mo't relasyon mi, papa. Amok pa yan. Agam siguro akit iring-ring naman ang tirik na nakin ka. Sorry, papa. Ngamaddan kayan ayat ko. Ay, imagamtukan ko na Wan, papa. Adan nagkinarian mi kan dyan. Isu sa bagay, awan makunak kini dyan. Professional kin nasimpet. Ken, iso day ayatek, papa. Nupay kasta, kasaritam lata na saya at ni Rodel, nakita kayo. Wen, papa. Kaya't kumata makasarita. Ibagakan ko ang awanan mauray na kanya. Kat sardangan na kon. Kasta ti rumbang iha. Kasarita man na saya at tapno sana makapanunot iti dakes. Sanak mo't atay tao nga arugante, papa. Amok dayta, iha. Tauray awanin di mamam, bayat ti panagdakkel mo. Pinatanor ka na saya at nga ubing, kirma nagbutang iti Diyos. Awan mo't kit di ti mapilaw ko kon ni Rodel. Tanatak ng mat. Ngam, papa. Awan mariknak nga ayat para kan kuana. Ito na ang naroon natin. Anya di kino na, friend? Si Mangpet ni Rodel kat kaya't nangagsarap kayo? Wen nga rod, friend. Anya nga rod itati plano? Saan ko nga rod nga amo no niya ti aramidek. Titay, saan amasaktan ni Jan kan saan nga gimon. No siyak ti sika. Ay, ibagamon kan ko, ana. Isumot kit di ti pampanunutek. Tasaan ko akayat nga adda saan may apag kinaawatan. One friend. Kasta ti kasayaatan nga ramidem. Ano, ti ko naman napatag nga ibagam kanyak, ha? Si Mangpet ni Rodel. Timay sa kadagiti nakaribal mo kanya. Ita. Imawag nga ron. Ket kayat natin makipagkita kanya. Okay. Kaya't kumata makasarita. Ta ibagakin ko nang awanan mauray na kanya.
Ta, at kan kayan ayat ko. Okay. Kayat mo, Adwata? Si Kama no okay lang ken ka. Sure. Saan ka nagdanag? Nasaysayat pa kay din, Adwata. Tapno mamatin tilo ko. Kasta nga rod. Ibagakin ka. Saan kong ipalubos nga dapay makaagaw ken ka? Agselos sa tilab ko ha. Talaga. Selos at tanda tinapudno a panagayat ko ken ka. San ka ngagdanag? Tapulos adi kan sukat. Anya man ti mapasamak. Uray pa'y asino dagiti akaram kanya. Rumbang lang nga di nakisukat. Tanusikan ti mapukaw kanya. Kayat ko pa yan nga angis ko't magsat. Sana all. Isa patak nita. Awan pun ti serserbi ti amin kanyak. No si kamat kan ti mapukaw iti biyag ko. Talaga lang ha. Kinasinarak iti may sa kadagiti kapingitan nga grayo king kuan. Kasta nga ron. Yagnagan iti Rodel. Anya nga iti reaksyon na di inyam muna kanilin. Awan. Kasla nasukaan. Sana nakasasao ti loko. Ipagarup na siguro ang makapuntos pa lang kinilin. Maparin na. Saan ka nagsasao? Iso dalang. Di mngagak lang iti saritaan da. Tanarigat ma. Gusto magkidi Sinango na, anasaya. Owan Greg. Dahil tamo ti dayawakin ko na. Sana bastos. Kas ka na iti daduma. Isungarod ako na, kanagasat ka unay. Tanasingpat nilin. Sa pala ko mataawan to ti tumao da parikot iti relasyon mi. Nang rona no talaga adi malapdan ti adayok. Apay, talaga ka diya matuloy ti papan mo? Kasta ti kayat ni mama. Aguray ka. Apay nga isuda ti nag-decide para king ka? Adda sakit ni mama iti puso. Kat saan ko akaya tasak ti pakaigapuan ti dake sa mapasamakin ko na. Sa anak nagtungpal iti kayat da. Adamot kay di rason. Katima ko na, sa nagaputawan talag ko di kainayat mo. Ngam nari katima ko na nga LDR, o no long distance relationship. Naitangaro ti pampanunotay. Amangan mo adan tuket ti aglamis kada kami. Girl, I need you. I need your love. Ada ka matgaya mo dyan, iho. Apay ka di mama. Kasla da pagkaragsakan nyo. Talagang ada. Iho, ato yo. Kanya na ito Daytoyan ti plane ticket mo para Canada. Ano niya? Isarog yamo daging paki. Into noong may alawasan ti flight mo. Mama, ako Ay, saan ka nga agrason pa eh? Total kat bayadan dayta ni uncle mo. Sige Agpakada ka matan iti kaayan-ayat mo. Manmano dayto yung oportunidad, iho. Kan may isa, para matlang dayto iti masakbayam. Kababain mo't kada uncle ka nanti. Wala, nag-effort da ng tulong kan ka. Awan itirik na ti umadayo, mama. Amo, nga para matlang iti naranranyag amasakbayam daytoy. No, mirisan, oray dituyak lang. Amok ang makaurnungak mo. Tanang ato mo ti posisyon ko, iti kumpanya nga ayan ko. Amok, ngam amag anapimpintas ti agururay kan ka anapintas agkasa ti jay. Saan ko nga mo, mga? Amok nga dadakkel a rason, no apay adi mo kaya ti umadayo. Saan ko nga libak? Saan ko kaya tapanawan ni Lin at dapan nakabalin na? Abangan no isukat na ka, kasta ka di. Agtaloy ka kanilin.
Narigat ka ginadayo. Masapol nga agtalag kayo iti tungkal maysa. Iti panagin na dayuyo. Maso ti kinapudno ti tunggal maysa kada kayo. Siguro. Amok awan maramidak. No di timang surot iti pagayatan niya. Isa, sige. Padasak, mama. Love. Pinitbatam ti dakulag ko. Abay. Kaslag mamayo ka. At ka ti marikrik na. Saan ko nga mo, no? Kasangarugyak. At ka ti parikot. Nakalidliday ti langam. Something wrong? Sa pala kumatasaan kan itong agbalbali yung bayat tikawan ko. Anya? Kaawan ko kunam. Abay. Sa dino ti papanam. Saan ko alam naman na ito eh. Kung ako no saan to ang mapasamak. Ti anya. Abay. Sa dino ti papanam. Hindi Canada. Canada? Ngam. Abay nga italaang. Ama sa kanyak tayo. No kasta, nagsarita kayon kinlin? One Greg. Ay, ti reaksyon na. Nakiktot. Kaya nung nakitak tiliday karagiti matana. Uri sino mat, bro. Agasam na ita. Kinilaat mo. Saan ko nga minanam naman na kasta kadaras na iti paspasama. Mas dawag nga ron. Kano lang dahil pa nang ibagam kanya, ngamita, mapankagaya man. Sana ka naragsak. Tawan kasta plano. Amuglatan ti kang runa na rason, no apaya di mo kahit tumadayo. Greg. Nilin, saan ka di? Puto na ito. Saan ko akayat nga ginadayo kami? When, takas tinakunaking kay tinaminsan, nariga ti long distance relationship, bro. Oh, ada ka matan. Kumusta ti ba nagsarita yung kini dyan? Vilma. Oo, apa yan? Asangit ka matan. Kaya't napasama ka? Diyak kaya't nga iti opisina tayo magsangit. Apay namin. Nagapa kayo kini dyan? Naglugumot ka na dyan tao? Apay, ada ka din na doktalam asabali a babae itibiyag na? Saan? Umadayon ni John Ray. Anya? Ay, talaga nga rin ngayon sukat na kan. Saan, friend? Nga mapanan ni Jay Canada. Ay, kasta ka di. Di na yung bagbaga-kanyak. Nabayag ka no dayjay. Ngam, itan ang matuloy. Oh, kat nagkasat ka na unay. Sana all. Kasano kumaama ko namot na nagasatan. Kit umadayo nga rudan. Iso nga ruda madanaganak. Pagdanagam ko mangay, kat nakasingsingpot mat di love mo. Love na kalaunay ni John Ray. Wala. Ngam narigat ti long distance relationship. Aniya? Ay sus apo. Di pala nakapampanaw dahi tanti pampanunutam. Natural. Amangan no. Saan kami ito nga kita pa eh? Ha? Anya ka din dahi tangay bagbagam aya. Tsaka mo, Vilma. Nga madanagan. At ayo ang mapasamak dahi ta. Kansan naman na pampanunutam ti kastata. Ulitak, nagasat ka unay. Ha, nagasat ka. Sana all kunak manan. Tsaka mo, nupudnutan ako naman nagasatak, friend. Makunak ang nagasat ka, taimton sumangpet, agkasar kayon. Kalpasan na, alaet na kamatun ijay. O di na saysayat man ang tigasat mo nga siya. Nga mailiwak to itikawan. Anya kumat pa kay kawaam.
Sana parikot ta. Tangay high-tech mo itan. Advance itan ti technology. Anya? Oh, ada Facebook, ada Messenger. Kan, mabalin yung sarita nga agkin-kin nita babaan ti internet. May ikawag tulakit di Kan talaga ngamin nga tadanak ko. Ay, sus ko naklangaro din nga wanrong nga pagdanagam. Wanangam ka sa nun nga no makasarak to ti sa balay jay. Ay, sus! Apay, awan pa nagtalag mo iti kaya nayat mo. Amok ngamin, adun to ti suluisog ijay. Sika talaga. Uray sa dino, adda sulisog. Di pindi daytan iti tao, no, pasulisog. Ha? Oh, di uray man kadagin na sidag kayo akanayon, no talaga, pasulisog. Adamot kit di rason mo Jak maawatan tiriknak ngamin ni kinamuak. Ang talag ka kenkwana. Talag, iti tunggal may sa ti kasapulan iti long distance relationship. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Talaga asahan na malaptan ti papanaw mo. Wino iadayom kada kami, bro. Uwan, bro. Pudno gaya mapanawa mo, wino adaywa mo nilin. Awan maaramidak, bro. Kasi tinakonak. Saan ko akayat nga agsakit tinakam ni mama? Kat isut pa kaigapwan ti dakas ang mapasamakin ko Bro. Napatagmat nilin kanyak. Ngam napatagmat ti inak anak kautangak itibiyag ko. Mawatan ka, bro, dyan. Isung adda ko makiddawakin ka, bro. Anya day ta? Saan aga po taon panagtala ko kinilin? Saan mo ko maabaybay anti kayan ayat ko? Nay. Anya ti kahit mo asawa ni ti day ta, bro? Nasingad nga gayam. Sika ko matimang bantay. Kun mang bayabay kinkwana. Girl, I need you. I need your love. Apay akas na tila nga masimang pwet iha. Nagsangsangit ka kadi? Papa, Apay. Nagapa kayo kini John Ray? Adda kadi saan nyo ang nagkinaawatan? Lino ko nakakadi? saan, Papa? Ngam pumalawan ni Jan. Pumanaw ko na iha. Papanan na ken anya tiraso na pumanaw. Agflightan ninto no mayalawas, Papa. Apay, nagikat ka din iti trabaho na? Ket mapan agtrabaho ija bro? Inalada uncle kan auntie na ijay Canada, Papa. Kasta gayam iha. Jak maliklikan ti agliday, Papa. Itala nga ginadayo kami. Iha, awan met nga tati dakes na, para metlaeng kada kayo dayta. Isagana nati masakbayan yo. Uwan matkit di, Papa, mawatak. Ngam, kasla sana pa yan nakasagana iti adayo na. Masapul nga maawatam, iha. Amin, patya ka na saya at ti plano na iti adayo na. Jak ka mo, Papa. Ngam, makariknaak ngamin iti panagdanag. Anya? Kasla mariknak ket. Saan kami tun nagkita? Ay nanak ko, saan aday ta ti panunutin? Saan mo kumapukawan ti panagpalag mo ti kainayat mo? Saan mat nga iti dayta, Papa? Ngam, ado ti sulisog ijay. Uray lakit ti anak ko na ya. Lumaipapan iti dayta, kasapulan ti talag. Kasi tinakunak, Papa.
At talagak. Di dak mababalaw no makarik na ak iti panagdanag. Amom, iha. Uray no adda dito no talaga ngagloko. Mapalilata. Papa, Ngam uray adamit iti adayo. No talaga napunlukan ka. Liklikan na ti sulisog. O anya, friend. Naisaga naman ti bagim, iti papano ni John Ray? diyak mo, friend. Ngam, lumdaan nga. Taitalaan nga agin na tayo kami. Maawatan ka kiti. Yung masapol may ruwam mong tabagim. Talaga kasta? Sana mapunas iti panunot ko ti negatibo abanag, friend. No talaga ngay ayatem. Awatem ti amin. Adu ti sulisog ijay. Ta liberated launay dagiti babae ijay. At least no ditoy, adu pay laang dagiti mangipatek iti dayaw da. Pudno day ta kinunam. Ngam kasi tinakunak, agtalit ka, di kayan ayat mo. Oh, madanon kayo matgayam dito yung restaurant, Lynn. Vilma. Si kamat gayam, Greg. Oh, Greg! Ah, Di mo kadwa ni John Ray, Greg? Wen. Adda nga ni kamakam na report. Takasapulan ni boss. Wan ata ni, agluhasan nito may alawas. Masapul nga rod nga the turnover report nga. Wan matkit di ang. Adda kami tayo mang take over ang kinkwana. Ni, kunak man no si ka. O, saan? Sa Balea Department tayan ko. Ay, kasta ka di. Ani, saan tamatang may ramraman nila niti saritaan? Uli, na pwede kag tagtagari. Sige lang. Okay, aklan. Kasano ngay? Anya tirik natin mapanawan? Ha? Ay, sus, Greg. Di mo man sutilin tigayam ko. Ah? Ay, awan mo't gandat ko amang surdukin ko anang madlaw ko ngamin tikin naliday na. Natural. Si kamang ba't di mapanawan? Lynn, don't worry. Nasing patigayam ko. Uray agin na dayo kayo, di na kanto isukat itiganggan na at chicks. Nakikita kayo gayam kadalin kun Vilma. Wan, napanak kami nagbirin data marik naktibisin ko. Matamot nga rin pa kumiko mamitay. Okay laan. Naskan amalpas ko dagiti reports. Takabawain mat kini boss. Anyitikon ko na da Vilma kun Lynn. Nadlaw ko ti kinaliday ti rupa, ti kain ayat mo. Agsarak kami ng madamdama. Pagsaritaan may anasayat da ito eh. Masapul ah. Ngimsan ka madanagan. Aramidik ti bilin mo kanyak. Agyamanak. Saan ko abaybayan ti kain ayat mo? Sana agaputawan pa nagtalak ko kinkwana. Amumatan. Amangan numaamuan ni Rodel. Nga awanak. Katday tati paggundawayan na. Di napatpatasan na paglukwan ni Lynn. Tas siyak ti makalaban na. Girl, I need you. I need your love. Ti anak ko. Hello, iha. Papa, maladaw ka kasumang patintun madamdam ha. Agkuyog kami ngamin ka ni John Ray. Kasna ka di? Alawan iha. Amok mo na napatag, ti pagsalitaan niyo. Di kay madanagan, Papa. Saan kayo kumangag panunod iti sa bali? Tamo ka salwadan ti dayaw ko. Amok mo't day ta iha. Ti napatag kita, kit amok no asino ti kaduam. Iso amaladaw ka. Wan, Papa. Amudak magdan. Diyak kaya't nga dandalag kayo. Wan iha. Tay talahin pa. At apay nga minaramid at iti opisina. Sige iha. Bye, Papa. Bye. Talaga matanagan ti anak ko. Iti panagin na dayuday ti kainayat na. Ang no siya klaeng.
At damit pagimbagan ti panagin na dayuda. Tapno masuot no kasano ti kinapudno ti tunggal maysa. Kagrunahan ti amin. Amok, apagimbagan tanto matlaeng day taabanag. Nalabit, kayat ni Tiyan, kaysa ka na ti masakbayad da. Lin, Vilma, panawan kan ditoy. Ada ni Jan. Okay lang, friend. Good luck. Uy, si Kamot. Anyway, Thanks, friend. welcome. O sige, mapana ko ni Tiyan ni Jan. Babush! Okay, bye-bye. Agad na kayo. When? Ay, anyan ayat ikayam ko. Malidayan, gaputaw madayo ti kayan ayat na. Hangam no siyak. Muragsakan ak. Tamabalin aday tatidalan na makadanon tumatan ni Canada. Hello, Vilma. Oh, Rick, si kamat kayam. Oh, nasino tulurayam? Awan. Agur-ureak lang iti taxi. Pinarubuatak lang ni Lynn. Tanagkuyog tan kini John Ray. Kung nakanururayam ti boyfriend mo. Ha? Kasta ka di? Tapno, saan ka na marigatan nga agoray? Itulod kan. Oh, thank you. Ngamasahanan, Greg. Kababayan pa eh. Amang ano da makakita ka data kat maidanon iti girlfriend mo. Ay sus, sakpay katipon ti pagapaan yon. Anyan. Ay, katawa ka. Ay, makakatawa kitim bagam. Awan girlfriend ko. Oh, sana all. Tilay bagbaga akon. Kasta jak mamati. Oo, at daking ka ano saan ka mamati. Ibagbaga nga ro ng tipod no. Okay, saan ka apilitan ang mga klon nga dan girlfriend mo? Kasi din ako na. At daking ka ano saan ka mamati. Wanya, pabainan na ka di amang itulod kang ka. Ha? Sige man laran. Abangan no kaguran nakpay no saan ka apagustuhan na mangitulod kanyak. Apay nga paradam dito igit ti baybay tinugan mo. Kaya't kung agsarita ta na yung bag, iti maod agon daway. Kaya't ko nga agkin narita. Kinapudno na dyan. Madana ka na. Pagdanagam ko ma. Awan raw ba nga pagdanagam, iti adayok iti danam. Dyan. Kasaan ati kinaadayota, iti tunggal maysa. Ti mamaglami isterik na ti tunggal maysa. Ikarikin ka data. Sapay na kumatakas tang agpaiso. Ngam, sana mapunas ti danag ko. Apay mait. Hanya iti pagdanagam launay. Awan ka dit pa nagtalak mo kanya. Agtalagkat kan ka. Ngam, kasano na makasarak kan to ijay iti sabati. Saan to ang mapasamak data, love? Kasi kalaang tinakaitalay mong dito'y puso. Dyan. Saan mo kumapukawan ti panagtalak mo kanyak? Si bubukol ti panagtalag ko ken ka. Pulos. Sanak nga agtuatwa. Si kakit di nang runakat at daday di arodel anapingit nga agrayokin ka. San mo apagdanagan day ta? Taawan ti makaartap ken ka dito'y puso. Kasta akmat. Iso a please. Agkari ka kanyak. Orayon nak nga ore anyat mapaspasama. Agsubliak. Tapno tong palak ti karikin ka. Promise. San ka nagdanak? Adda akmat tangagur oray ket ka. Agyamanak. Kanayon mong ipapan. Nga addak akanayon itisibay mo. When? Adayo akman iti dinam. Ipapan ko mo't nga adda ka itisibay ko. Katsika ti inspirasyon kun kirid ko. Same here. Chante. Sana tuwapulos nga pariyo. Yes. I always love you. Forever and ever.
Kasta agmat dyan. Sika, kat sikan tula ang tinakaitalimang iti puso. At ayo ka man iti dana. Ulitak ti karikin ka. Agsubliak, tapno tong palak ti karikin ka. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Agyaman na iti pangitulod mo kanyak dito'y airport, Craig, bro. Awanan yaman na bro. Katay karim kanyak. Sikapay lang ti makaamo kinilin. Aywanam ko ma. San ka nagdanag? Adday tinatalgad nga ima ti kainait mo. Agtalag ka kumakanyak. Nasingad na agayam. Kan nalablabas pa yung agayam. Taabak tapay ti kaslag kabsat. Nulabsam ti agsao. Agpada ti kawikaw ti bagis ta ako nada. Wan, kasta matirik na ken pangibilang aking kabro. Kaday ti tilaglagi pam. Anyaman dagiti napatagkin ka. Napatagmatan kanya. Agyaman nak, Greg. Natalgadan ti riknak amang panaw king kuana. Taamok adi mo baybayan. Wen, sakti mang sukon, mangitulod ken kuana, iti trabaho na. Saan ka ngagdanag? Agmulta akton. Wan na yan. Good luck bro. Ken saan ka kumang makaliplipat? Anyan tirik na mita. Okay lang. Nga may kawaak. Kasano, awanan ti umawag kan ka, kan awan maawat mo text messages. Wen nga rod. Sana bale? Saan mo mataparikot ti mangsukon kan ka di balayong, kan mangitulot, natlaan kan ka? Ngam, adda pa nagbain ko, Vilma. Apay mat. Panagkunak. Awan matidakas na. Naroon na no nagtulagan da nga kayam. Wen mo't kit di, ah. Amo mo't ti kinasingid da adwa. No pay amo kamay kawa kalaan. Kaputasan ani dyan ti kadwam. Ay, wen nga rod. Awan ka di pati awag na kan ka? Awan pa'y mat. Siguro. Saan pa nakasangpot ijay? Wen, tadwang sa ti stop over na. Isumat la kaya. Okay, orayam ati awag na. Awan pa lang tawag ka anak ko. Hanggang mukha na pilpilit lang nga napanijay. Para kan kwa na matlang tay jay. Uray agin na tayo ta. No naikari nga isuta. Awan makatupag. Agaya tunay ni Chanre kinilin. Wano analin. Anya nga tati mapasama kay ti relasyon ta. Ita nga at dani ti antayo ti anak ko. Ay, sa bagay. Piyagtatay ta. Makamutan no niya teramitan ta. Saan ka mo't itaalaptan? Kaya't ko lang matamay sa gana da iti husto ti masakbayan ta. Damo ka na pimpintas ti kasat na ijay ngam ditoy. Awan ba't kiti ba ko nakinilin? Ngam, saan lang nga mo ti kasat ako nata? Ta ultimo inapoy nga isubo mon maragragpay. Agap, kasi ti kunak. Nunay kari nga isuta. Awan makatubang. Kat agtugmok lat tatitalan ta. Nga ora ang japay dagiti sumangpay apan nupo iti relasyon ta. Girl, I need you. I need your love. Kaya't mo asawan ni Greg timang sukon ken mangitulod ken kaditi balay iha? Wen papa, nagtulag da ka no kan dyan, Ray. Uray pay. Bayan nila ta na.
Nasingpot-pot ni Greg. Kan agkagayuman dalaunay. Abak na pa'y nga ruti agkabsat ka ni Jan. Angam, iha. Amangan no sa bali ti pagtungpalan ti kanayin niyo panagkuyog. Papa? Nangruna no nadagkat kay launay. Awan mat nga ta, Papa. Ngamin, kas itinakunak. Nasingid dang agayam. Saan mo laeng amay baga, iha? Tadyay ko na nga ruden. Ura na yu periti danom akayo. No kanayon amadadang. Sumgad ta. Eto na ang naruna. Anya ti kinunang, friend? Saan ka nakaturog unay, di rabi eh? Wen nga rod, friend. Sana sumina iti panunot ko dyan na ibaga ni Papa. Anya nga minaya ti imbaganakan ka. Kasla mariribukan ka launay, saan ka nakaturturog? Amangan ka no iti kanayo na panagkuykuyog ni ka ni Greg kat adda maabol a relasyon. Ano niya? Oh, well, saan tayo lang nga mo? Adayo ang mapasamak dayta, friend. Nasingad nga aggayam da Greg kan John Ray. Amok, amom. Kunada, awan imposible kan ayat. Si kapil mo may sakamat. Sa may sa ada nagkinarian mi kan ni Jan, nga oray anyat mapaspasamak. San kami itong agsina wano agdinipat, nga oray agin nadayo kami. Oh, sana all. Awan! Nagkaring agsugli tapno tong palon na ti Karina. Wow, ha? Sana all kunakmanen. Ken, adtuyak mat amang ururay kan kuana. Tapno matong palata ti panagkalay sami. Isungarod ako na, asaan ka nga agliday iti adayo na, tama ko na anagasat kalaunay. Ngam, ti posible nga adda maabol a relasyon iti nagbaitan mi kan ni Greg. Kasla imposible, friend. Oh? Kasano ko ma? Kasano ko nga? Oh? Anya ngay no. Anya ti amo tayo. Adu ti mapasamak tunggal aldaw adumteng, friend. Saan, friend? Dinto mapasamak dayta. Ngam, Oh, nga niya. anda na sa ukanyak ni Greg. Apalan na kanuunay ni John Ray. Ta isu tinayat ko. Oh, makita? Kunakon kat. At dalakit dinalimo da pa nagusto na kan ka. Kinamom, nakunanapay. Ano ada kanu kasingin ko, arman na. Wow! Sana all kunakmanen. Kayat nasawan. Diyos ko, ada nga ta nalimit arik na na kanyak. 100% nga adda. No kasta tinaybaganakan ka. Kat, saan tala nga may baga? Ang mga nudumteng tutyal daw nga ipudno na kan kaday tarik nana. Taawan kat nga ro dito ni John Ray, agayem na. Eto ka na muli. Ay, adalakit din ti anak ko ay. Naimbag ta damat day ta agayim da. Agasam day ta. Sukunan kin itulod na. Ang saan to nga ta mapasamak ti pampanunutek? Nga iti kanayon da pa nagkuyog kat addan tumaabel a relasyon iti nagpaitan ta. Nagrunakit at dan ijay Canada ni John Ray. Nataer kan di adal ni John Ray. Kat sigurado nga ado ti agrukbab kan kuana. Kasanon no di nang tumalapanan ti sulisok. Tadayo ni adalin kan kuana. Nanyala ditan ti pampanunotek. Agam, saan nga imposible ang mapasamak na ito? Ititaktak der ken kinasingpet ni Greg. Saan anarikat nga ayat tikas kun kuana? Sorry, Greg, ha? Oh? Sorry? For what? Nagbayaga nga grub-grubwat. Kanayon nga isot pangungungtan kanyak ni Papa. Okay lang na ita. Sang-sangpit kumatlangit ay. Ken nasapa pa imat. Sa bagay, nasapa tapay ngagpaiso. Ngam,
Ang mga numala daw kamot iti opisina yun. O saan? Siyak mo tibo siya. Ay, iti department ko ti kahit ko asawan. Sure ka? Saan ka madaksan? Saan? Awan rumba nga pagdanagam. Okay. Imbagam day ta, ha? Iso, mabalinta pa iti dumaga sa amamikat iti restaurant, iti asadag ti opisina yun. Ala! Apay, saan ka pa yan namigat? Nagkapiak lang itay. Sige man laangan. Sa bagay, uray siya. Imbinumak lang iti gatas. Amok matapada ka, adi mamigat. Kasanumat nga mo? Siyempre, nasingid kami nga gayam iti BF mo. Natural, nadakaman na kanyak na ita. Ay, alawan eh. Amok-mot nga ado ti may istoryana ken ka. Maipapan kanyak. Kasta kayo kidi. Awan rumba nga pagdanagam. Awan dagas nga istorya na may papanken ka. Kanayon na ka nga ibida kanya. Iswa, kasta unay mo't nga apal ko. Anya? Day tatipod no. Adamadlaw ko ha. Oh, anya day ta? Talaga akanayon mumut apatukaran day ta akanta ah. Hinted kanyak ni Jan. Yung kabil na iti flash drive. Talaga? Sana all. Amok nga minamagusgustuan taimbaga ni Jan kanyak day ta. Anya? Kinamok. Malagip mo tigayem ko no mangeg mo day ta akanta. Pudno day ta. Ken? Pagustuak mo. Oh? Title na langin kit napintas. I'll be right beside you. Oh, gasan? Akay nasawan. Taakin na tayo kayo kinidyan. Siya ti adda iti sibay mo. Ha? Si dadaan ngagsilbi, kan mang saranay kin ka. Bayat ti kaawan ni Jan. Greg? Amom ka di? Kaslamat ang kurang tal daw ko, nuyak mangagday ta kanta. Anyan? Kan amom pa'y? At malakip ko tunggal mangagureta. Oh? Talaga? Oh, sana all. Sino mo? Malagip ko ti panagkuy-kuyog ta. Talaga? Sana all. Girl, I need you. I need your love. Asa ino nga tamat na ito nga mauawag. Di nga tadyan. Apay adito nga umawag. Kat adamat cellphone ni Annalyn. Felicitas Residence, hello? Si Kamat Gayam Rodel Barok. Si Mreka niti trabaho na. Nasaya at mat. Nakamami ti dayta. Kasta ka di? Uwan. At dani jay Canada ni Jalri. Nandanin makabulan na ijay. Ay tatisan ko nga amo, Barok. Mala. Baliwam tulangan ti umawag no balem. Uwan, Barok. Sige. Bye. May samit day jay Arodel. Kasanuan na amuan na nga awanin ni John rin iti Pilipinas. Kan, saan ka di pa'y nagsubli iti trabaho na? Ay, napingit day jay nga grayo iti anak ko. Kat amangan no riribukan naman iti anak ko. Amangan no iso tumawad ariribok iti relasyon dalin kin dyan. Kakaisuna saan ko anak ibiyangan ti relasyon da. Dayjay kit din Arodel ti manggulo kadakwada. Wanya, mapandan? Nakaawid gaya man dagiti kakaduam. Sorry nalaadawak basit. Owen, okay lang.
Adamot langin naramid ko, kan inyawag mo matamala daw kabasit. Ada nga minilipas ko a report. Mabit lang nga, or noset dagiti papapel iti table ko. Amang ano ada pa eramidam, sige lang. Agtugtugawag lang dito eh. Sige man nga, Rod. Mabit langin da ito eh. Sige lang. Take your time. Nay, madamamot ang mapatpatukar ti paborito makanta ah. Paborito ta? Kunak ko ba? When? Onya, awang ka di payawag ni Jan. Ay, awan pa'y nga, Rod. Alo ko na mo kong. Nakalipat sa amaten. Ora siya, manungal daw na di mawag. Kasta ka di? Duangal daw mata na di mawag kanya. Ano yan? Ay, naglukon. Maiturid na, tisan gumawag king kay tidwangal daw. Siguro. Amo na abil si Ak. Nalabit ngayon ton rabi nga umawag. Agsabali mo't nga minti oras tayo dito eh. Kan ijay? 15 hours behind. No, alas 5 tayo iti agsapa. Alas 2 dalaang mo't iti malumijay. No, alas 5 tayo dito eh, kas ita. Alas 2 damot iti parbangon iti Canada. Wan mat kiti ah. Aday ta. Nalpasan. Sige, mapantan. Nalpas mon? Wen, i-check ko lang ang intong bigat. Kababain mo't no aguray kay ti mabayan. Na yun. Awan anyaman na. Uray kat, awan mo't amo kapapanan. O sige, mapantang nga din. Okay. Yak mo tiri daw. Man malipatam. Wen. Sige, Megan. Siya kunti mangilak. Nagsimpat ni Greg. Okay? Pagtumpalan nga ta, ikinadagkat. Okay? Pagtumpalan nga ta, ikinadagkat ni. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarano pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarano ngayon kami patangatang. Wan, kasta nga Rodel. Sige. Bye. Nagdagulit mo tanda dya, Rodel. Tsak kumarabang nga ibagati kas jay. Nung nasaysaya atin numamuan na, nga damang itultulod kinilin. Adaw mauawag iti cellphone ko. Di mat gaya man ako. Hello, Iha. Ayan mo. Papa, medyo maladawak ba sita sumangpet? Ngamin, nag-dinner kami ni Greg dito Irwal. Didak matanurayan namang rabi, ha? Sige, Iha. Alang arod. Aganad kayo, Wen. Wen, Papa. Bye. Bye, Iha. Saan ang magastusan nga ta ni Greg? Anya nga tati kay papananday tangar aramidot na? Amangan met no ti atap ko nga da pa nagkurso na da na kinilin. Mahang tangarodan ha. Kitkitaan nak matlatan. Maru na wakto lang ata. Ling. Tapno maitulod na kun. Kan makainanakan tumatan. Amok nga do tinaramid mo ito pigsina. Awanan yaman na. Kinsan ko amarik na tibanog ko nakadwa ka. Anya? O siyempre, kadwak di kapintasan a babae di tilubong. Di wow. Bola. Kapintasan ka dyan. Sige. Saan ka nga agdanag? Siyak to mati agbayad iti dinner ta. Panya, ay, saan? Saan kumot nga itulo kasi kati agbayad? Alakit din. Mangantan. Nalamiisan dagiti na idasar ang makan. Can I invite you, Jan? For what? Pangawisam kanyak, Charming. Kuyo ganak man nga dinner. Ha? Oh! Di
Di mo ko na ay napagkadkadam ti awis ko. Okay. Lipasak lang ti report ko. Saanan? Mapantan. Nalpasan ti working hour mo. Siya kung ti makam mo kini papa. Okay. Kasano nga ta makapagkagkadak iti daytoy. Anak ni boss. Iti daytoy a construction firm. Po, apekit kita nakitikas ta. Napintasak ka di? Ha? Ibagam tipod no. Nasaan? Gumurakan ka. Napintasak ka di? Naskan ka di pa nga ibagak. Really? Oh, I like it. Inagkanak? Para day talaan. Ping-ping mo na tinagka. Kurang pa'y Amangan no. Kayat mo nga iti lips ti agka. Ha? Ay, piniyakan mo tanya. Nag-click ko yung mawawag Hello? Nakaring ka pa'y kayam, Greg? Uwan, sana ka makaturog. Isa pinatas ko timawagin ka. Sorry no, masinga ka. Okay, no problem. Actually, sana ka mata makatulog. Ada ka di parikot mo? Pampanunutik namin ni John Ray. Ta nakalipat matan. Lin? Awanan. Talaga atsak maura yan tiawag ni John. Anya ka tangag paiso tinapasamak. Tawara siya ka di na pa inawawagan. Uwan nga ron. Maikatlo da ito yan na rabi adi mawag kanya. Oh, kasta ka di. Saan mo ta naka-online? Anya nga tan ti mapaspasamak ken ko ana ijay. Agtalo bulan lang pa itikat na iya saan. Uwan. Di nalam mo. Nalausan ti iliw ko kan ko ana. Bueno, busy mo dyan tao. Uray pay. Maipamuspusan no kayat na. Sa bagay, huwag matkidiya. Ngam. Sapay la ko ma, tadin tumapasamak ti pagputput nga, Greg. Pagputput ng anya. Adi kamtun agkita pay. Ay sus, saan mo't nga tama pasamak na ita? Tamok nga'y ayatin nakalaon ay di kayong ko. Isot ka na yun nang ibaga kanya. Ngam ado ti sulisog ijay, Greg. Anya? Iti day jay atak-tak dar ni Jan. Amok nga do ti agkurso nada ken ko ana. Sa bagay. Kasanon no. Di nantun masarkadan kan malabanan ti sulisog. Girl, I need you. I need your love. Kunak na agawid tayo tayan. Yung nagpilit ka pa lang may dito'y bar. Come on. Danggayan nagngauminom. Sorry, sana ko na agin inom. Kung agdrive pa eh. Sa adapay sa inton bigat. Saan mo paglanagan di trabaho? Tasyak di makamukin ni Papa. Anya? Saan, Charming? Nabitak pa lang iti kumpanyayo. Saan ko akayat nga adam ako na ni Daddy? Unak awan parikot. Sa balya talaga dito eh. Yes, honey. Come on. Ha? Honey? Oh yeah. Ibagakan ka tipon no. I like you, Chan. Anya? Kaya't ko you will love me. Kaya't ko nga ayatan nakmat. Diyos mio. Kasano dito yan? Kasano pa inilin? Naaglaw anak iti dito yung mistisa. Saan amabalin at tutupak dito yung babae? Oh,
Apa yan na pa ni magkamatan, honey? Kuha. Why you look at me like that, John, honey? Nabartek kan, Charmin. Saan mo nga mo ti sasawang? Hustong tinainom mo. Narigat mo malabsam. Ay, saan ka madanakan kanya? Naruwamak nga uminom. Naimbag mo saan nga agungat ni boss. Saan? Kunakmanan. Awan ng pibing na kanyak tabiyag ko daytoy. Anya? Saan pa yan nabartag? Come on, join me. Sa bali mo tayo yung babae. Oh, sige, honey. Let's celebrate this moment. Oh, iha. Apa yan? Apa saan ka makapangan? Awan ganas ko amangan, Papa. Kan, madlaw pa, yan napayatan ka, iha. Papa, Adda ka di parikot mo? Wano parikot yung kini John Ray? saan ko ngilibak kada kayo, Papa? Manungal dawan adi imawag kanyak when no nag-message man la kumay ti messenger. Amang ano makumikumit laeng, iha. Nasayat lang no kasta ti rason, Papa. Kasanon no. No, anya, iha. No nakalipaten, tanakasara ka ni ti sabali, jay. Anya? Manula nga bulan na ijay, iha. Isukat na kanadagos. Day tati pagdanagak, Papa. Saan nagaputawan talik ko ngam kasanon no. Ada lang sulisog kan ko na ijay. Iha. No talaga nga ayatin na ka. Malabanan na. Wano nasken alabanan na. Ada ka di parikot mo? Saan ka kumanagag di bakpay? Amo, da parikot mo. Saan ka kumaabumdang amang ipagkakanya? Basta, ada may tulong ko. Ipay ko. Diyak ka mo, Greg. Narombang nga ibagakin kita ito iwanusan. Ibagam lata, tadda ka si dada namang tarabay king ka. I'll be right beside you. Madanagan at ngamin. Kan, pasdawag. Kasan ba't nga mauawag? Di pa'y agonlinean. Kasla, aawan matan pinanawan na. Ore siya. Di na ko matawa-awagan. Sapay la kumata sana mapasamak ti pagdandanagak. Amang lipat ti gayem mo. Ibagakin ka. Amok no kasanot panagayt na king ka. Memang tayo nga mo dagiti dumtang nga sulisukin ko anay jay. Day tangarod ti pagbut nga, Greg. Amok. Moderno launay wano liberated dagiti babae jay. Ket mailawan ti gayem mo. Girl, I need you. I need your love. Sorry no naladaw kami ka ni Greg, Papa. Awan parikot iti dayta, iha. Kukwa. Papa? Awan to nga tati sa bali nga ibo nga dayta kinadeket yo iti tong kalbays. Ha? Nagrunakit ko nam, nga awanan awag kan ka ni John Ray. San ko nga mo, Papa? Ngam, kasagayim laang mo ti pangibilbilangan may titunggal may sakin, Greg. Saan mo ang may bagaday ta, iha? Tay kunadan, madibilok met ni ayat, tasa na basta nga grossing. Saan ko nga mo, Papa? Sige, magaturturog ako. Saan ka nakaturog na imbag idi namin sa narabi, pa? Sige, iha. Good night, Pa. Good night, iha. Nene. San samat anasaya atin ti mapaspasamak kadaan alin kin John Ray? Daytoy kaditi bunga ti panaginat tayo ta.
Anya ti orasan. Aldaw sa matan. Saan nga iti kwartok tayan ko? Anya daytoy. Apay akas to iti langak. Ni Charmin ti ada iti habay ko. Honey. Anya ti kayat asawan daytoy. Honey, please embrace me. Anya ti kayat asawan daytoy, Charmin. Adak iti kwartong. Anya ko nga pa'y. Tinagkaitata na turog. San ka di ngayon tulad na titi kondo unit ko? Ngam sana rumbang tinapasamak ka data. Tawan mo't relasyon ta. No need. And don't worry, honey. Sana ka papawi tinapasamak ka data. Nadikat. Maragsakan naglaunay. Ngam sana rumbang. Taada kayan ayat ko iji Pilipinas amang uray kanyak. But you're far from her. Anya. Siya teda dito asitataan ang mga pap iti iliw mo kankwana. I'll be right at your side. Saan arumbang daytoy? Among ka di dyan. You're a great lover. Ada kayan ayat ko iji Pilipinas. Lipate mo. Anya. Nabayagan nga gayan ayat kami, kinilin. Again na dayo kayo. Kat siya, tiyatay ti asidag mo. Di na sayaat, awagak ni Papa. Iba kakasan ka pa sa mara kita. Anya. Kayat ko, agtali na kaditi kundi unit ko agmalam kan agpat nagpay. Okay? Diyos ko. Nagbasol ako na iti relasyon may kinilin. Sorry, Jan, honey. Ngam idita mo pala makita kay di opisina ni Papa. Nagustuhan kan naasidagan kanyak. Ngam sorry mat. Nudyak maikaring ayatan ka. Charmin. Taada sa balingay ayatak. Mawatan ka? Aramid kami ng kapailag. Tapno maayat na tumatlaan. Felicitas Residence, hello. Hello, ma'am. Nilinday to'y. Oh, si Kamot Gayam, iha. Nakawag ka man. Sorry no madisturbo kayo, ma'am. Kahit kulaan ko matimakidamag, may papan ka ni Jan. Apay, saan ka di nga umawawag ka? Nabayagan, ma'am. Makalawas sana nasurok. Kat madanaganag. Naimbagkad ka tabakalawas lang. Idinto ta siya kat makapulanan. Ay, tsak man amoy titay-tiyay nga ubing. Kasta ka di. Unay matkan. Makupikom lang at na yan iti trabaho na. Manumot nga rod nga agopen iti Facebook na. Ay, day tatisan ko ka amo iha. Agam, bayam. Tapata sa kakontakan ni Kabagis ijay no anya. Sige nga rod, ma'am. Saan ka agtanag? Siya kunti umawag kan ka, no da makasarita kadakwada ijay. Agya manak, ma'am. Sige, kastabay nga rod. Bye, ma'am. Bye, iha. Ay, nagluko nga upingan. Ultimo kayan-ayat na. Di na naawagan. Ay, anyan. Apa yan? Awan pa'y makatawid na sa Amerika. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaralo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan,
iti sumarunungayin kami patangatang. Apay nga inawis na iti kantin. Kwa, friend. Da kayo lang kinigrek ti makaamo iti daytoy. Anya nga min dayta aya. Awan mo tinawag ni Jan. Uri ka ni Greg. Di mo tumawawag kin kwa na. Oh, Kasan mo daytan? tsaka mo, friend. Awan pa'y makatawan na ijay. Nakalipatan? Diyak nga rod amo. Anya tanong awagam ni mama na. Damagam na yung mawag ni Jan. Naawag akon. Mas daaw itim baga. Oh? Anyat ko na na. Nas daaw nga rod itinamuan na. Uray ka nung mati balay da. Saan ngay mawawag ni Jan? Nay, apay nga ay. Anyat na pasamak nan. Iso na ito yung tibagbagakin ka pagbutbut nga, friend. Ha? Adumteng ti panawen ang makalipat ni Jan. Tiyam kaklaunay. Amangan mo sana malabanan ti sulisog. Gapot ka adayok iti din nana. Well, kastoy tima ko na, friend. No talagang ay ayatan na ka. Labanan na ti sulisog. Saan ko nga mo? Ngam sa bali ti marikrit na. Saan lang ang akin na busy ti rason at di makaawag kanya? Saan ka kumangagpanunot iti kasta? Ang mga nagdalaan parikot na. Kan padasang tumanong ti umawag ka ni mama na. Tabarang imawag ijay kat anda update na ka ni Jan. Sana mapunas tinataan ko, friend. Sana suminay ti panunot ko ti kaadan kasukat ko iti puso na. I was hurt, and I wanna break free. Anya. Oh no. Oh, yes, honey. Tikagdanag. Awan gasto sa mga oray sinti mo. I have money. Siyak ti magkampo. Please, tika nagkitkat. Kasanon nilin nga guro oray kanyak. Ibagakkan ka. Something wrong will happen. No agkit-kit ka kanyak, honey. Anya ti kayat mo sawan. I love you so much. No di nakikasal. I will kill myself. Ha? No anya timbagak nga aramitak. Aramitak. Nangruna no agbunga tinapasamak ka data. Anya dahito yan ang naramidak. Promise. Aramidak kami na kabailan. Tapno maayat nagtumatlaan. John Ray, honey. Hello, bro. Nakalagip ka man. Kunak no talaga di na kami malagipan. Kumusta kayon tita? Saan nga okay? Hindi ka mat ngaminan makalagip. Dakla parikot bro. Diyak ang muno kasano nga ibagak kinilin. Iso asikati inawagak. Anya nga minday ta? Bro, diyak naliklikan ti anak ti boss ko amisti sa Pinay. Anya? Kasano nga ro din nilin? Saan mo pa ilang ibagbaga, bro? Pangnamnama ang pailaan? Pagurayam iti awan jay tao? San ka kadi amasyan? Kunam ngay ayatem nga maapay nga impaayam iti pagsakitan tinakam na. Nabartag kami ito ha. Kat nakaputak langan, amay may sa tinagturugan mi. Awagam, kat si ka mismo ti mangibagaking kwa na. Nuan niya ti baganakin ka. Awatem, tangay nagbasol ka. Girl, I need you. I need your love. Apay, anya nga min dayta. Saan nga baga ni Greg? Noan niya ti kunanaan ni Jan kano ti magibag kanyak. Adda ka ti dakas ang napasamak ka ni Jan? Sa balit yung parparit na kanyak, friend.
amangan no pimaysun ti pagamamkak adi kam to agkita pay. Taadan kasukat ko. Ha? Kasta ti atap ko. Sana malabanan ti suliso. Saan ka pa'y kumangagpanonot iti sabani? Urayam ti awag ni dyan kang ka. Urayam nga iso ti mangipudno kan no niya dayta. Kasano no saanan nga umawag kanyak, friend? Di, pilitan ni Greg, amang ipudno kan ka. Saan ka kumangag panunod iti dakas kontra kanyak, Lin? Kan ibagam adadadaulit ni yan. Amom no kasanot kinasingad mi. Saan ka nagtanan? Dungagak. Kunak mat akong takayam nga muna. Wino, ag-message ka iti account na. Urayam no anya ti sungbat na. Sikan ti mangiba ka, Greg. Anya man ti bagam, pacheck. Maawat ko. Nga ta? Wan. Anya man dayta. Kasanuman kasakit. Nga oray baga nga da sa bali a babae ni ti biyag ni Jan? Nukasta. Nukasta. Pudno ti atap ko. Saan na kano analiklikan tinasawa babae? Kamsan ka ngagdanag. Adag dito'y asidadaan mga dingay kin ka. Apaya naglaga na suliso. Nakainom da ka nung nagpadpada iti daya babae. Nakigtot lang iti makariing iti agsa. Tagkaatag kamatan. Dinan maliklikan tapa ikasaran ti babae. Ket amom ka di nga anak ti boss na ti babae. Anya? Pilipina ti inana. Amerikano ti amana. Oray pay. No talaga pang panunutan na nga da relasyon mi. Naramid na ti amin tapno makapagkagkad. I was hurt by the rumors. Isumod lagay masanan nga mawaawag ni Jan Kenkwana, sir. Tada naglawanan na ababay. Niya. Dahita tinagsangsangitan ni Lin. Nimbaglangan, ta napagkalmak. Agyaman na kitiyan anos mo kunkwa na, Greg, iho. Pasensyan, sir. Napan kami pa itikit ti baybay. Katidyang impiksan at sakitinakam na. Maawatak. Kat agyaman na kan ka, tanda ko lang ta mga andi ngay kunkwa na. Agagayam kami kada dyan. Awan parikot, sir. Adda ka kanayon amang dingay kenkwana. Oh, di ka lakit din nagtipal. Nailuyo sa kumatan, mama. Nakainumak kan narugso ni Charmaine. Iho, Parikot ko ni Lin, mama. Yapay nakasarita. dahita ti parikot ita. Nangruna kat agayat unay kan ka. Umangan mo't no niya ti aramidon na iti pagina. Amok adina baybayan ni Greg ni Lin. Ayat ko tagkid daw iti pamakawan. Awagak to, mama. Dahita ti kasayaatan nga aramitam, iho. No talaga na ilawan kaditan, anya garon gay. Mama, Darigat mo't no talikodam ti anak ti bus mo ako nam. Nangruna, no agayat kan ka. Adda ka di ibagang kanyak. Sorry, honey. Maawatan ka. And I know, ay ayatam tinapanawam iti Pilipinas. But I love you so much. Charmaine. Agpaiso, naiduma kami babae dito eh. Kat Jack may libak na ita. Nagsisinublak dagiti nagbalin akaayan ayat ko. Ngam, sikat nakapanagnat nga awan naglaw anak katakwada. Charmaine. Kang runani ti amin. Awan inayat ko, wano nakarigna kay ti ayat katakwada. Anya. Italang ang nagayatak iti kastoy, honey. Ipatay ko lakit tinutalikodan na. Promise.
Aramida kami nakabaulak. Tapno maayat nagtumatlaang. Saan ko amay kari? I know. Awan rik nam kanya. But, aramida kami tapno maayat na kani. Okay? Just give me a chance. Ikan naklangit ikon taway, honey. Girl, I need you. I need your love. Agyaman nagtakinaduan nagtitiigid ti paypay. Noawan ka lang nga mga nandingay kanya. Tsaka mo. Amangan no naglemesak ti tapaypay. Saan mo nga ramitin dayta? Saan pa ka ni busanan ti lubong? Nalabit sana da kayo tiniituding itong kalmay siya. Kahit pa Jack, dumteng to ti lalaki ama ikari dito na sinaw nga ayat mo. Manjakon. Anya? Saan ko na kaya't ti masaktan? Saan mong ibaga ti kasta? Dumteng to tinaikari aparakin ka. Sana ko namang namnama pa'y Greg. Saan mo apukawan tinamnama? Siguro. E di umadayo ni Jen. Nagparik ng kanya. Asaanan nga agsubli. Tapno tungpalan natin may sakari. Ayan na day Karina. Di na kano nalabanan ti sulisok ti anak ti boss na. Di ko namkit di. Talaga nga gusto mo't siguro iti day siya babae. Lin? Taurayan niya ti aramidan tay babae no talaga alabanan na. Siguro. Awanan maramitak. Nalabit. Di dati pagpatinggan ti amin kada kami. Ti kasayatan nga ramidam. Aklunam ti kinapudno. Patya kadumteng tumot lang ti ayat akatukad tinapudno apanakayat mo. Kasi tinakunak, Greg. Saan kun anam namain pa? You'll be safe forever and I'll hold you. Oh, kumusta tirik na, friend? Mauawa na nakitikanas, friend. Kaya't ko tiyak bakasyon. At pagkada ka akin ni boss. Mayat nga ta. Ibagam panunutak pa'y. Ibagam ka di ni Craig, bakasyon kayo. Anyan tulangan ti kunain da nagkuyog kami. Oo, apay panunutan ti masao ti sa pali at tao. Naon lakat ti dakas nga aramidan nyo. Manchak. Kanunan ti amin. Awan dakas na no. No, anya. No da kayon. Anya. Masakol nga klunat nga oray kasanot kasakit na, papa. Nagbanag nga ubaw amin nga rapaap mi. Analin iha. Napananti ka rin nga urayag ti panagsublina. Tapno tong palan na tinagtulakan mi. Talaga akas ta iha. Adalat ta dagiti dumteng nga pagting itibiyag tayo aditay namnamain. Kasla masudak ti pusok, papa. Inayat ko iti kastaunay ni Jan. Iha. Ayan ti ka rin nga agsubli. Tapno buklan mi ti may sa pamilya. Anak kari akmat nga orayan at mapasamak agur orayak. Awan kay bagan nga ramidem. No ti maklo na di ka kagasat. No ba'y nasakit? Kasta ti aramidak, papa. Aklo nagtikinapod no. Diyan mo, no aging kat ka, no amay turak ti sang. Kabailam iha. Saan ka kumangag bali na nalupoy? Pero naan ti amin. Kidawem ti panarabay ti apo. Opa. Wadi ha? Isut mang tidkired ken pigsam, amang sarangit ka dagiti apan nubok ti biag. Pa, agyaman nakiti panang patpatip karyo kanya. Laglagi pem kumaiha. At daak payla dito'y amang tarabay ken ka.
No namin pinsan amang liipatan. Awan babalin ko. Nga maging kaita. Mariknak pa'y laang tisamang tinaramit na. Maawatan ka. Sana kas ka rin na malipatan ti tao nginayat mo. Agpay sa dayta. Wan, tauray ayop lang may natarakin mo ama po ka. Umda sa pagsakitan tinakam mo. Wen Greg. Nang runa katinayat ko iti awan kasping na. Ngam, apayakas to iti palakam na kanyak. Babalawag ti kayem ko. Amo ka mabain mo't kanyak. Tasanon ng imaw akapay. Awan na mo kasawan. Urayan niya taramita. Uray kunak alipat ko na. Umagibas lang tayo dilagip ko dagiti panagkadkadwami. Ngam, ada pagyamanak launay iti apo. Tasa anak anailawan ken ko na. Ada pa'y lapagpanagkal ko. Nasinawak pa'y lang. Dahil tati kapatgan. Gayam. Long weekend ita. Amano kahit mo ti mapanigibagyo. Anyat pa ko na. Sige, agpakadakin papa. Sige. Mamuak naman nugot ni Papa ma. Wen, maamu amin tunbikan. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Awan parikot kanyak, iha. Agtalaga ka kini Greg. Oray siyak papa. Ken san kayo magdanag? Amudak mat. Wan, amok nga mo masalwadan ti dayaw mo, iha. Wen papa, nintupay dyan na nabayag akayan ayat ko. Awan na pasama kiti nagbalitan mi. Dahita ti kang runaan, iha. Tauras ang natulawan. Awan pagpanakkel mo iti agbalinto nga asawam. Papa, Naimbaga no isot makagasat mo. Agam, kasano no saan? wen nga rod papa. Kinapudno na. Kasla nalag antiriknak ang makikuyog kani Craig. Awan man lang panagari papa. Iha, Awan ilimlimot ko kada kayo papa. Ket, saan ko nga mo? Noan niya dayto yung marikriknak. Noan niya dayto yung nararamidag. aniya. Wen papa. Adan in na mabulan, sipod day di pan nakaamok. Nga adan naglawanan ni dyan na babae jay. Kan, pulos adi imawawak kanya. Kaslay inot mo tanapukaw tiriknak ken kwa na. Kasta ka di. Kaya't mo asawa niya, sana nasakit, tinakam mo. Kasla, jakmat mariknan papa. Saan akas idi ka am mo? Ngam, at dati saan ko apakaturturugan. Kas ita. Iso arimwara ka nagtimplay ti katas ko. Sana ka makaturog papa. Sana suminay ti panunot ko ti panagkuyog mi kini Greg. Intun bigat nga agpabagyo. Oh, excited ka kadi, iha? Saan lang nga day tati rason, papa? Ngam, awan mo't relasyon mi. Awan mo't ibagbaga na kanyak. Nupay, ada na sa una idi kanyak at siyak malipatan. Anya mo deta na ibaganakan ka, iha? Mga sawan to kanon no makasarak itikas kanyak. Ket, apalan na una ni Jan, taiso tinayat ko. Aniya? Nasa una ti kasta, iha? Wen, papa. Ket sipod pimanaw ni Jan. Ison tinangakam kadagiti sigot ngar aramid na iti.
Uwan nga, Rod. Talaga naanos ka nasingpat ni Greg. Da kayo man ti damagak, Papa. Umdas ka di daytan, ana ibaga na tapno. Maamuak nga adda pa naggusto na kanyak. Umdas ka din dagiti aramidon na ita. Ti ipagpakita na kinasayaan. Uwan, mabalin. Siguro, di na kaya tagundawayan ti kinasidag mo kan kwa na iha. Ti panagtalak mo. Adda ngamin kakasta alalaki. Ngamin ti kaon ganda. Adda nagrosing ariknada. Kanayon na nga ibaga kanyak, Papa. Anyaman ti kasapulak. Ada kanayon iti sibay ko amang tarabay kanyak. Urayo maiha. Amang ano kadagiti masungad. Agpudno metlaeng ni Greg kan ka. Girl, I need you. I need your love. Labiin, pili kag ti maturog. Napaot mo ti ba nagsarsarita mi kan ni Papa. Abusta ag biyahe kami numalam na pikat. Arabian kami lakit di iti dalan. Kababain mo't ano turugak. Alta umawag kanya kiti kas nga oras ti rabi. Asino ko mati... Ni Jan. Anya ti aramitak. Sumbatak na ta. Bay ang tamao man tulad ta. Sumbatak man langan. Hello? Wrong number kayo samat. I'm so sorry. Pakawanan na ko man, Lin. Apay nga mawag ka. Amangan numaamuan ti asawam kat aga pa kayo pa'y. Please. Kaya't ko amang ngaganti pang makawan mo. Amok asi babasulakin ka. Kat abtalan to lang ti panunod ko. No mapakawan na. Apay anaramin mo kanyak tikas jay. Nagbalil ka anaro ko. Aklo na. Ngam. Aging gaita. Sikapay lang day ayat. Awanan ka is kanday tang ayat. Ipamay sangkit din ngayat ang di asawam. Di na ka di mapakawan. Okay. Nasakit man. Amom no kasano kasakit na. Sige. Pakawanan ka. Ngam no kaano amalipatak tinaramid mo kanyak. Saan ko amay baga? When? Panawin lang ang ti makaibaga no kaano amay waksik ti amin. Walang sandali, hindi kita pinangarap. Dasaya at launay no nakapagkitaw ka iti pamakawan kan. Napakawan na ka, iho. Owen, mama. Nasakit man ti kastroya nagbanagan ti relasyon mi. Askan nga ibturak. Konsursurwag alipatan ti amin. Day tatirumpang. Aklo na. Kat idawat ko ang masarakan na kumati ayat. Akatukad tinapudnong ayat na. Huwan Kat kuma, into nakita kayo. Awan kumat sinakit tinakam. Agtalakat kan ka, Greg. Kan imanugot mo't ni Papa. Agyaman ako di pa nagtalik po kanya. Saan kang hagdahanag? Diyak dadailan dahi ta pa nagtalik mo. Agyaman na, Greg. Kaya't ko lang nga mayaw-awan ti sakit tinakam ko. Oh, sige nga ron. Anya ti kahit mo apa naglosta? Parbangon ti Friday, wino Thursday night. Ha? Sikaman, ta sikamot yag maneho. No, okay lataking ka di kalpasan ti trabaho di Thursday.
Isu ha. At least, makapasyertan iti Friday morning. At ado ti mapasyerta. Oo, sige nga Rod. Mabalin nga awitin tanton ti gamit na winalikamon ta. Ikargak to ni ti kotse. Sige, sige. Ipakadakmutan ka ni Papa nga agderetsyo tanton iti malpas ti trabaho. Kayat ko ti aglamas iti arak. Nasakit unay tinakam ko. Itinagbanagan tayan ayat may kinilin. What's happening, honey? Apay ngagbarbartag ka kan... Agpupungtot ka. Salbag tigas tayo biyag. Damagang pailaan. No saan kumasi ka? Saan kami nagsina kinilin? Anyat kayat mo asawan? Isupay lang di pampanunutam. Wen, gaputa iso tay ayatak. Saan kibdesi ka? Saan na po na dayta? Saan? Sorry, Charmin. Saan ko nga mo? Ano ang malipatak ni Lin? Kung masursuro ka nga ayatan. Yes, Daddy. She's now in normal conditions. Okay. Bye. Naimbagta na itaray ko adagos ni Charmin dito sa ospital. Simro ti sakit na iti puso. Gapo iti panagpukkaw na ka na ibagakin ko, ana. No dakas tinapasamakin ko, ana. Kargo di konsensyak. Konsyak ti pabasulan ti amana. Anya ti aramidag. Saan ko nga'y ayatan? Saan ko lang analabanan ti sulisog? Nutal ko dak. Amangan numatay ni Charmin. Girl, I need you. I need your love. Siya kung tiagkid daw iti dispensar. Wino pa makawan iti naaramid ti anak ko ani Chanray, Mr. Garcia. Ang yaman hak Mrs. Felicitas. Papaina, nagruna kinilin. Nagkasingsingpot ti anak iyo. Kasya'y kitin tinapasama. Kinapudno na. Kaya't ko anilin ti makagasat ti anak ko. Sanda na ito ding ititunggal maysa. Kan maysa, awan matan ti parikot. Gaputa, makita kat inot matan na nakamubon ti anak ko. Nasayhat karudo kasta, Mr. Garcia. Sapay lang ko mga tamaming pinsan tumitlang nga malipatan natin nakas ang nagbanagan ti ayan ayat da. Wan. Okay. Kumusta mo ti ni Ray? Ay. Dakal ti parikot na iti asawa na. Imawag lang kanya kidikalman. Ada kano sakit na iti puso ti asawa na. Kat may parit ti sobra pa naglatingit na, wano pa nagragsak na. Si kaman ti agpatukar. Ha? Sige. Ngam, kayat ko. I-delete mo tay kanta ang nakaprogram di ta kaayong apatukaren. Ne. Abay. Basta jakon kaya tatanggan. Kat numabalin. I-delete mo. Ay, sige. Sure. Noisot ko nam. Ikategon. Alam, patukar kalatan iti FM station. Nasa isayat pa'y. Basta jakon kaya tamanggag pa'y dadya akanta iti kaanuman. Sige. Amo ko no apay. Ngamin may palagip kang karayta kanta ni
Agyaman at namawatan na. Imawag ni Jan, ket nagsarita kami. Kasta? Nagkidaway ti pamakawan. Imbes sa mangrugin na malipatak ti amin. Naipalagip manin kanyak ti kinalupoy na. Amom sana rason ti panang sulisuking kuha na ti anak ti pus na. No talaga adi na kayat? Awan ko ati napasama kadakwada. San ko nga mo, Greg? Ngam. Okay, santa na pagsaritaan dayta. Kaya't ko tinaan-anayan ang makalipat. Tawanan ti maaramida. Iso da ito iti famous military academy. Iso da ito ti main building. Kat iti dayaban na, ijay mo ti bagbaga na Borromeo Field. Oh, mariknak ti salamsam ti angin na. Kahit mo, agtugaw tapay di tay? Wena, medyo nasakitan dagiti sa kakamagmag na. O di, agsublitan ni Jilugan. Saan? Agtugaw tapay dito yung semento at tugaw. Kaya't ko ti presko ng hangin na. Oh, sige. Talaga nalamin. Kumputak man ititakyag mo. Mabalin, Greg. Oh, sige. No, kahit mo di sa labahin ka pa eh. Mayat? Yes, of course. Salamat lang. Amom ka di. Aging gaita. Kasla tsak pa'y lapat yan. Ti? Tinanaanaya pa nagtalik mo kanya. Nga oray awan relasyon ta. Naskan ka di pa'y nga da relasyon ta? Sa akto agtalikkan ka? Saan mo't kit di? Amukmat. Di nakpagaramida ni Tidakas. Ay talaga asaan? Diyak tumaaramid tayo tag sipot ta. Anya? Diyak ko mapakabasulan. Diyak lang aming kahit agundawayan ti kasasahan mo. Greg? Iti pa naman nakasaksakitan tinakam mo. Iti napasamak kada kayo kin January. Diyak kahit ni baga mamanang gundawayak. Ngam siguro, inakmat kagura. Kanyak pakabasulan na ipkas ko tinabayakan ang nalimad arik naking ka. Greg? Sipod mat amom nginapapalak ni Janre. Diyak ilipak. Nalimad ka nabayagan nga kayatakin ka. Nadlaw ko daytan. Ngam, saan ka kumaamaupay, Greg? Ikanak kumay tinananay apanawan amang tingiting itirik na. Nakaawag ka ba, iho? Mama. Jermin. Oh, apay ti asawam. Nataki. Good. Awanan, Mama. Anya ti kayat mo asawan? Natayan. Kaniya. Anya tirik na ti dandaning agkasar? Loka, damagang pailaang mo't. Siyempre, excited ka na ragsak. Anya ti makuna, may tinatamag ko. Anya dayta? Sumagpatmat kayo man ni John Ray. Balon. Anya? Wen, Ay, kasta ka di. di mo ko na nga dapay larik namkan ko na. Masiguradok ti bagik, Vilma. Napunas inday di panagayat. Adan ni Greg akasukat na dito'y puso. Ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang. Agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, ada gururay nga istorya. Welcome iti dete a programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan,
Ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Talaga nga narapap mo tao, Drigo. Madulami nasasawa manin. Imbes kumasi ka ti agaprod. Anya ko matrabaho ti abroad ko. Agtalon mo't lang tayo mo katrabaho. Nagpatinggag lang iti high school. Dayta ka tita. No impasnat mo kumati nagadal, idi pinagadalda ka. Nagadulakit din nga mo maya. Maulit-ulit day taasa o kanistorya. Awan nga ro dasim kong agadal. Kasano nga ro tibiyag tayo ita? Nadadaal amin apagay mo idi. Agraman mulam manan amais. Gapo iti dadalapos ti bagyo dito Isabela. Sakit dandani makabulan alayos. Anya nga ro ti mabalin ko. Nagayatak ayaday ta. Kat, kastalatan. Saan ka man lang amang panunot na niya ti aramidam? Tapno maisakad ta dagiti talong anak ta. Grade 10 na ni Dimple. 2 atawan lang ang kolehiyon. No makatorpo si ti grade 12. Gusto retan. Makiasawan tumot lang. Anya? Pudno mo ti ko na. Ti babae saan una kasapulan na makaadal? Tasan mo't nga iso ti mangbiyag iti pamilya na. No di ka ti asawa na. Amo malagay masawanday ta. Ngam apay nga rod. Apay nga. Apay nga rod nga ipalubos mo nga agbisin ti pamilyam. Apay limangan kayon anangan ay ha. Uray kasano, mangan kayo pa'y mo't lang iti mamitlo itagmalam. Jesus apo por Diyos. Kontento kalatan iti kasta. Mustunan. Okay, kaano ti flight mo? Inton bigatan. Anya? Kasano rayta? San kan ama itulod iji airport? Isupay man na gastos ti pamasahay amang itulod king ka. Ken ti panagawid ko. Talaga matasaanan. Uray katadamat kadwak ng Manila. Kadwak ni Mary Hazel. Ngala, kita mo karod. Tano makasweldo ka, gipaw ikaadagos ha. Anya? Ay, Jack pala nakapapan. Agpaw itadagos ang tibagbagam. Ay, nakaro ka mat, Drigo. Saan kayo lang kuman na pumanaw, nana? Masapol unay anak ko. Dahito kat para kada kayong matlaang. Para iti masakbayan yung agkakabsat. Kaya't ko makaturpos kayo iti panagatalyo. Kastoy mat nga ro tinapasaran tayo ti kalabas. Nadadahal amin amulakan pagay tayo. Apay nga minada kayo ti agabrod. Saan na ni tatang? Gusto ta anak mo, Blue Bite. Ti ko maasawam at agabraw. Saan kitdiasi ka? Amo yung mati manugang yo. Awan arapap na iti biyag. Anak, di ka madanagan. Ibturak ti iliw ken rigat ko. Tatang, dakay ko man ti makaamo ka dagiti talong apuyo. Hindi pa'y lang nga jak paboriti asawam. Irresponsablay. Di tala makibarbar ka na ti amuna. Nagtalon man. Baybayan na mitlaag. Tatang, nadalapos tayo nga ro diti pagyo. Gapo ta nadadailin dagiti pagay kin mais na. Kastalatan. Saan na namang panunot iti sabali at pamuspusan. Tapno saan nga agbisin ti pamilya na. Pangaasiyo, saan tayo kumana pagsaritaan pa'y dayta? Ay, marurudak lang amay. Gusto ti kunam. Awan arapaap na. Anak, iso asi ka. Igaid mo ti agatalwan. Kastaman tandag iti atim. Saan mo abaybayan ita? Nang ro na ti may kadwa nga ating mo. Wen, nana? Sikati na una. Isong agnaknakam ka? Wen, nana? Di mabayag kayo sana makita. Saan ka niyagsangit, anak? Mabit lang dito atawan apalapasan, anak ko. Tipak ka nga rod ita pare Drigo. Dun Drigo ko naman. Aguray lang iti dolyar. Ti parikot. Awan pa nga ro din patulod na. Kasta ka di? Isuada kayo pa lang ti makamo itinom ah. Una pare, saan aparikot na ita? Inton nagpadalaan, di siyak mo titaya. Una. Oh, kakadwa. Nangagyo ka day. Orang pala ang problema. Oray mapantayin to pa iti patay sindi ako nada. Yan. Areglado. Sana all. Wen kakadwa. Saan kayo ngagdanag? Siyak tumot titaya, wadan padala ni bakit ko manipod Singapore. Girl, I need you. I
I need your love. Apaw, mayat manan ti didinggam iti music iti cellphone mo mare. Wan mare, pangiliwliwagan man iti iliw iti Pinas. Sa bagay, husto ka mare. Ado sakripisyo, iliw kantuok, sa makatumpong kanto pa iti balasubas nga amaw. Wan nga ron. Nasayat mo't kit didagiti amok. Nay, apay ngin sabdang mo ay mare. Apay adi mo intuloy ti bagam ko ma. Nasaya at dagiti amok. Ti lalaki, no niya laditan tititad na kanyak. Naynayunan na ti sweldo ngam saan nga amo ti amo ka babae. Wow! Naggasat ka nga rod Manmano ti kasta, mare. Kuma, ngam adda sa bali anadlaw ko kankwana. Ha? Ano dita? Sa bali ti panagkit-kita na kanyak mare. Kasla mangal alunos a kanayon. Ano niya? Kasla marunawak no kasi amat-matan nak. Isumakin-kin tayagak mare. Ay, saus. Aganad ka mare Globert. Ay, ang mga nukurso na ada nakakat. Anya pa'y ti aramid na nakin ka. Nga rod. Iso kanayon nga daigam ko abasit a kutsilyo. Nakabulsa. Kastamat no nakaturog ha. Ay, double lock mo Wan mare, kasta tir aramitek. Saan ko ngay palubos nga tadakas ang maramid kanyak mare. Matayak nga umuna sakbay nga agpaligi. Anya? Ay, mare, basta gananad ka. Talaga akas tatibiyag tayo nga OFW. At dalat ta dagiti paggad ang masagang tayo. No sana balasubas nga amaw, at dapay dagiti manyakis. Nasaya, tadda kayon kadagiti addim. Wan tatang, Di pa'y mawag ni nanang mo. saan pa'y apay ka di? Damdamag lang. Mga ni mawagan. Kahit kumata makasarita. Hawan nga minan kwartak. Isungot lagay makayat yung nga umawag Tadumawat kayo man niti kwartak ko Nandiat kuram! Di kay lamasyan ka ni nanang agrigri ka tadyada yun. Ay, nagkampang kakit din ko binta. Sumpasumpatan na kitin. Sakit nga ama mo, di sir mo lang. Di kay kumagluksaw tatang. Ibagbagak lang ti pudno kun mapalpaliw ko. Apay nga minakasta kayo. Nata! Maslawan asiyo ka ni nanang. Nambis kumada kayo tinagabroad. Anya? Kuna ni lolo, da kayo kumatirumba nga nagabroad. San ka diyan ni nanang? Kada kayo ti ulo ti pamilya. Imbaga ni Lulong Berto ti kasta. Wan tatang. Gusto mo't ngamin. Hoy. San agapot agad adal nakangato ka ni ti adal kastan ti bagbagam kanya kamam. Di kayo kumagluksaw. Ngamin nagpaisumot. Awan ngamin sirserbiyo nga ama. Tinumpatak. Dahit tatirumbang iti anak kakaskin ka. Ngawan tay dayaw na iti amana. Ipulong kayo ka ni nanang. Kasta kayo kiti. Ipulong kayo man kini Lolo Berto. Pag timugang kay tupay lakit ni Buisit. Mabuisit ak. Makamukay ti biyagyo. Nakit sa raken ni Aldong taginong kami. Nay, pare Drigo, nalpay man tabaga mon. Aldong, nagpainom ka man kiti. Mabuisit ak kami. Apay aya, awan pa'y tiponsyon mo adolyar. Awan pa'y nga rod. Mabuisit ak kami ni ti katugangak. Apay ni Tata Berto. Noan niya natin bagbagana iti apo ko na. Anya? Sakit may turib na ko na pagsawan ti anak ko iti kasya. Diyak magustuhan. Apay, anyat imbagbaga na pare. Awang kanot serbik nga ma. Imbis kano aninanang na tinagabroad siyak ko ma. Kastaya? Ngun nga rod. Kasta kano matimbagbaga tinalay nga katugangak yung kwa na. Podno matimbaga na pare. Mas dawag matkigdigin ka Tapi nalubusam ni Globert ang nag-upload. May saka mat. So, pare Drigo, napintas ni bagat mo. Kasanon, nung makasarak igi iti sa balay. Anyat mo. Batanak pare. Saan nakapunggusan? Salpag ka mat. Saan ka kumangagluksaw? Tay pagbagak lang tipod no. Kan kasanon, nung makarsunadaan ti amo na, kat ramasan na, wino, babayan na. Sumardeng ka para Aldo nga. Di na kumadada badtripan. Saan ka ngagluksaw? Tay bagbagak laang, ti posible ang mapasamak. Agpainom kakit din, nakadupay lasaon. Kahit ko ayaw awan ti sakit tinakam ko. Tasalang nga adik man da di alakay, numabarte ka.
Girl, I need you. Mabit lang, umayan. Lolo, Nay, si Kamat Gayam Dimple Apok. Ay da, umay ka. Mala, agtugaw ka Apok. Lolo, Nay. Apay Apok. Kasla nagsangsangit ka. Akan, aguray ka man. Anya day talimitem di taping-ping mau. mabalin ka diya dito yak balayo. Anya, ay kan, uwan Apok. Agam, nagitiad din ngay. Apay, anya tinapasama ka Apok. Sinong panak ni tatang, Lolo? Anya, ay, apay, anya tinapasama ka Apok. Kasano, tilatang pauit ni nanang tirurayon na. Ay, sadot nga medya mayaw. Nagmaditi ugali ni tatang. Masyanak kanina nga day di abroad. Agrigrigat eh siya. Wan nga raw, kabilin na kapayan nga anak na. Nagdaka sa talaga ti aramid ti amam. Numabalin lang, pag sinakidan, ang naanos launay ni inam, nga oray nukul sa misyon lang, timpa ay ti amam kinkwana. Masyanak kanina ng lolo. Hindi pa anda dito eh. Maririingak no itirabiingak sang sangit. Gapoy ti aramid ni tatang. Yung sa anak agtagtagari. Masyanak unay gandanang ko, lolo. Unay lakit din ti apo ko kaya. Kagurak ni tatang. Ha? Wen, lolo. Kagurak ni tatang. Mala, gusto nanday sa apo ko. Masyanak matitinam. Hanggang bayamaw. Saan mo na panunutan ter aramidin ti amam? Akan saan mo nga ipulpolong kinanang mo tinaramid ti amam kan ka? Lolo. Saan mo kuman adagdagan ti pakariribukan ti ina medya abroad apo? Wen, lolo. Ala, agawid ka pa ilangan di balayaw. Awan ka duwa dagiti addaim. Ang mga na bartek asumangpet ni tatang yaw kat anya pa ti aramidin na kanakwada. Akan awanan at agluto para di kanenda. Mabalin ka di nga may kamilangan dito eh. Anya, Ang mga nun na bartek ngagpeso ni tatang katanya pa iti aramidan na kada kami. ay, kaasimat dagiti apaw ko. No impangag naklako maidi ni Globert, nga awan na saya at abiyag na no ni Drigo ti pakiasawaan na. Hangam, putno nga mo na matyag talaw. Hangam, ado mo ti panagbarbartek na. Ada umay. Rabi ay, mabit lang. Si Kamit Gayam. Himayat ta amog nga daditoy dagiti anak ko tarang. Wan, ngam nakaturog dan. Tadapay klase da inton bigat. Salpag. Dapat ibalay mi apagturugan da. Ibagaklangan ti pudnaw, Drigaw. Mabutang dalken ka, kapot aramidaw. Anya? Apay nga minakabkabilam, Ida. Nang runa kinidimpal, ha? Anak ko'y datatang. Panang disiplina tinaramid ko. Nagasam ka may tulad na ko na sumba-sumbatan. Gapo, tasana na saya at ti aramid mo nga amada. Anya? Ibagaman ka niya kung gusto ti aramidam, Drigaw. Aday talag barbartak ti aramid mo, sipot pa'y. Puro konsumisyon, timpapaay mo iti anak ka. Pero ka kumamit ati trabaho, daw saan pa imot apa nagtatalaw? Saan kalatan nga agurura iti pao iti asawam? Anya? Nalabas mo ti panagsa sa uyo? Saan ka na masakitan tapod numot dahi tayo magbagak? Nagsapol ka kumamit iti sabali apang gidam. Wisit kidi. Agpapada kayo lang. Lukas tam lang. Ang mga numabuteng ton dagiti anak mo, kat saan na kaya ti agawid pa iya balayaw? Bak. Anya, pare, awan lata. Salbag na ganyan nga agapo. Siyak ti kalkalabanan da pare Aldong. No kasta, awan lata ti pagsayaatan, pare. Awan nga rod. Iso makiinumak pailaan.
Una, saan aparikot dita? Uwan gayam. Uray kat awan mo't lang ti trabaho. Sumurot ka kanyak. Taadayam amokin ka. Ang sino? Pagsayatan pare. Uray man kit di saan ngagpaw ito ni bakat mo. At dalata kwartam. Basta ka ni. Alaman, ipakita ka na gaya abwisit akabalak ti abiyag nga oray awan tinalaing nga inada. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Denga ka kay ti drama iti cellphone ko. Bayat ti panagdalos ko. Tapno sana ka maboring. Napintas dagiti drama da. Dagiti paborito ka radio station a bombo radyo a dingdengga kay Isabela. Nang paglangan ta da bombo apps da. Ay, naggarigat lakit din yung paiso tagbalin a DH. Wino domestic helper aya. Narigat ti papapaon iti sa bali apuli. Kasi ta, masapol nga agbatayak pa iti tugaw amang dalos iti sarmin ti tawa. Pudno na sing patag iti amo. Talaga tsak magustuhan ti isang. Kan ikikita kanyak ti lalaki nga amo. Kasla sa bali ti panggap na. Kumusta nga ron Derek na, Mare? Naging gaita, umatakil at ati homesick, Mare. Okay, kumusta mo tanti amom alalaki? Sa bali at ati madmadlaw ko, Mare. Kanayon ti panang paludip na kanyak nga agisang. Napintas ka ngamin, Mare. Ken, kunam adi dagdenden na iti asawa na. Taat ka sa balik, abalay da. Wan nga ron. Nupay kanayon matlang nga umaidyo ti babae nga amok. Oray pay, tasigun iti istoryam. Adda, panang gusto na ken kaday jay. Ay, saan ko mamat akas na tibag pagam Tamabot-butangak lang arutan. Kasanon no. Ay, Diyos ko, saan ko mamat? Ay, Mare, an nadamlaang. Masapol nga ammom ti mangi kanawa iti bagim no bilang. Wanang. Ay, Diyos ko, taday yung apo. Ikat ko na, basta agam nagkaakanayon, Mare. Imayak dito sobra ti kinasadot ti asawak. Nang runay dinadadail amin apagay kan mula na amais. Inan kaya ti agtalon. Kan naibagan ni tatang, nagsugal pa'y, at kanupay kadwanan a papai. Hay, day tangarud mo, ti imas na kadagiti daddo mga asawa, Mare. Di daam mo ti responsibilidad da iti pamilyada. No, naka-abroad ti asawa da, sumadot damot tayo. Ken, umadon ti bisyo da. Di dala mo ti rigrigat tayo apatagtagabo dito eh. Mamaltrato pa'y ko wano maharas. Ay, wang, gusto ta kunam. Gapong man lang kadagiti anak ko. Anong sak aging gakabailak, Mary Hazel? Tagay mo pare. Una. Ako. Anyat mo ko na pare. Awan mo't nga tanti parikot mo. At dapayan motorsiklong. Huwag nga ron pare. Big shot. Kasi tinako na. Uray saanan nga agpaawit ni bakat mo. Ha? Huwag nga ron. Makamuda mo tiniti biyagda. Digidyan ako. Kasano gayam ni Christine? Numayat. Iawit ko pare. Kayat na. Nasapa na balo di ay. Kasapulan na mo't ti makadinana Kasalitak pare Aldo. Kasanon? Numaamuan ti asahon. Awanan maramidan na. At yadayo. Di na maipay ti kasapulak ala ilo kendong. Uwan matkit di Ore asino dagdap-dap pa. Nukunak. Ayawid ko ni Christine. Awan makalapit. Girl, I need you. I need your love. Nay, adyati kaya tasawan daytal. Tadda kayo matan nga kakabsat ken. Adda pa'y tampong yaw. Lolo,
Timanaw kami ni Jebalay. Anya, ang apay-apaw, kinabil na kayo manin ni Tatang Yaw. Saan, Lolo? Nga ba dahil sangpat na babae? Anya, Wan, Lolo. ay sinalbakid kaya na di munyaw. Nga, naglibas kami katahating ko. Ngamin, kunana ano pumanaw kami, patayin na kami kano. Anya, Kayat na pagsilbihan mi di babae. ay sana mabalay. Saan ngagbidaw, tasak ti mangidarom kan ko ana. Timpol, anak ko, kumusta kayon? Kumusta ti panagadal mo? Nasaya at nanang. Awan pagdanagan nyo, ipaspas na ko ti agad-adan. Ay, nasaya at ano kasta anak ko. Tapno di masayang ti pagbambanogak ditoy. O nanang, ipanamnaman ka na kayo. Nagsaya at ano kasta anak. Manusak amin ato o kinrigat ditoy. Kasta matan tinalauson nga iliw ko kada kayo. Basta saya atin nyo ti agadal anak ko. Kan anak, di mo baybay ang dagiti kakabsat moan. O nanang, nagkalti ka kasi ti ako. Isagot ko to kada kayo ti baligig. Agyaman na anak ko. Kan agyaman na kiti apo, tanasingpat kayo. Saan ka akas iti amam nga awan sa bali nga inaramid na, no saan nga agbisyo? O nanang, anda ibagat ka na kayo. Ah? Saan na kayat ni Lolo nga masapol na maamuan nyo? Anya day tanak? Anda kami kadaating ko dito'y balay na Lolo. Anya? Timanaw kami itya balay. Taday sangbat ni tatang a babae. Anya? O nanang, Oh, demonyo at talaga ti amayo. Maray. Apay ngay. Agsangsangit ka man ay. Kasano adyak magkasangit. Mahiliw ako ni ti anak ko. Adadakas adamag ng imbaga ti anak ko. Anya dayta? Ada ka no babae nga insangpat ni Trico. Anya? Demonyo at talaga ti awanan pain. Ay, po, naaramid na dayta? Wan mari. Ay, nagdakisin nga asawa. Kasla mapriyat ti baro ko kumari. Awanan bain at talaga ti asawam. Maano sa tirigat dito eh. Ngam na sakit tinakam ko eh. Tinaramid na. Marik na ka talaga ti iliw ko kanda tatang kanda kiti anak ko. Ngunit Rico, uri nga tadyak makita, kapoy tinaramid na. Kura ka. Pulos sa tinagpalpaliw. Kaya mo kat agbaliw idi nag-asawa kami. Saan at kaya? Talagang irresponsable. Iturak amin dagito'y adintang apan mo ko kanya. Gapo man lang ka dagiti anak ko. Wen, kapailagdag sakripisyo para ka dagiti anak ko. Agsina kami magtanitin ni Trico. Diyos ko. Agyaman na nagkamang dagiti anak ko, iti ay andatatang ko. Agyaman na kay may kaditi kundo ti amo kay Sel. Wen, Maray, ngamin, nakapanaw dagiti amok di ta kunduda. May tinapasama, takas lang babasag ka. Abay, saan ka kadi anak katurog idirabi eh? Saan nga ron? Ngamin, at anatlaw amang pusposipos iti siratura ti silip ko. Anya? Saan ko ngayon luklukan? Ay, husto tinaramid mo, Maray. Ay na, talaga adakis ti panggapkin ka ti amo malalaki. Ay, dublem ti aganan. Un nga ron, Mare. Sana mapunas ti danag kan butang ko. Lalaki tay chay. Kat adayo na pigpigsangam iti siyak. Saan ka apa iturayan di tabuteng mo? Lumaban ka no kasapulan. Saan ka abidot? Talaga, Mare. Matayak pa yung una. Sakbay ang maipatungpal na tigagam na. Ay, sulakit di dayjay. Manmano nga umay ti asawa na kan manmanumot ang mapan iti bangir abalay wano dito'y kunduda.
Juan, sus maray, napintas kan ubing kapay. Takalakit di ti pa naggusto na kan kadadyang injay. Arsat, tiawan ng pain. Ipagharap na siguro ang maala na kadagit iriklikalo na kanyak. Kanan panangit itad na kanyak iti extra money. Ay, kasta dagiti daddo mga amo lalaki. Ipagarup da ang maaramid da amin na kayat da kadagiti katulong da. Nagkarigatan ay apo. Ay, kasano mo nga men? Adamo dagiti daddo maakadaraan tayo nga ilako da, tidayaw da. Iswa da ita. Pagarupan ng dagiti amo akasta tayo amin. Girl, I need you. Wait lang, gumayan. Sino tama tayo tayo? Sakit ang ulog ka pwede. Tatang, Nagdagas sa talaga sa ramid mo at tao. apa itong? Anya man tinaramid ko ya? Nagpulaw, didimpel ka niya. Pilpilitim ka nung alain ti patulog ni Glubert para ka nakwada. Damat karba nga ka. Awan katbain mo ah. Bumingayak mo ta. Isudalangin natin may ranranod din no. Dakayo langin kunak kuma. Sana ka meron ranaw. Tada pinisyon ka o nga iso ti pangalalaki ti agpay ka niya taknamaw. Amok pa eh. Kang runa nakagura kay ramid mo. Iso ako na ngagsina kayo. Tanang isang put ka pa iti babae iti balayaw. Awanan kay ti baid. Ano niya? Saan ka ngagbiddo tamang dangran ka dagiti anak mo? Kay darum ka. Tatang. Manipod ita. Maputi na yung relasyon nyo iti anak ka. Di sige ah. Balbalagan ka. Agurno nga kay ti ebidensya. Nga da ikabbalay mo dito mismo abalayo iti anak ka. Tay darum kayo adwa nga oray mabalod kayo. Di aramidin dito no. Di o kahit dakis ti mapasama. Anya? Siyak pa'y tibalagam loko ha? Ikunam kabuteng kalukaw. Nagbindot ka! Nagkapunyo, Lolo. Ijay balayo aapaw. Nadisnog ka. Tinalay nga amam. Anya? Wain! Adamot ijay ti babae ti sa iro nga amam. Iso ang manipon ita. Siya kaun ti manggupod iti relasyon da kininanang mau. Agsinadan! Impalubos mo, amadiswan na kadagi alakay, pare. Saan ko napakadaan ti panang pasubsob na kanya? Di mo binalas. Nagasat. Ta nakapagtipulak pa lang. Ken inanawanak ni Christine. Kasta ka di. Nga madayang baga na kanya, apakariribo ka kita, Aldong. Anya dita? Saan ko kano ayawid iya ni Christine? Ta idarumnak. Da kami ato. Ipalubos mo, adiktara na kadagi alakay. At dakarbangam iti dayjay abalay. Wan kasano na makala iti ebidensya ngagdindin na kami ken Christine. Kat idarum na kami. Ha? Nagkasar kami ken Globert. Iso ang mabalinti ko na tilakay. Kabutang mo ket din. Sus, kasjay lang ti ko na ta nasakit tinakam na. Ken saan akas ka rin na taagi daram iti kasta. Wan mat kidi. Ti parikot mo lang. No mismo atin to asawam ti mangidarom king ka. No sumangpat. Day tangrod, pare Aldong. Tilag may bagak. Saan kayo nga agan anak? Tapno awan ebidensya. Naimbag man ta nakaumay tamanan dito'y para kay Mari Globert. Juan. Kayat ko man nga ililiwag ti sakit tinakam ko. Juan mo ta. Kakaiso na a day off tayo. Kan time tayo nga agina na. Kalpasan ti kasla trumpo apa nagtrabaho tayo iti balay dagiti amo tayo. Maria Isel. Anya na nagsakit ti anak mo. Ay na Mari, patib kerem ti pakinakam mo. Saan mo ngay palubos asigat ti maaba? Sana ba ning agpatak ka nagsukat? Basta din ako may sukat. Ay mo na? Ay na ilakot ni Drigo mo tayo. Saan ko nakabailan tayo ito'y Mari? Ay, kabailan tayo ta. Si Kapay, kan ita ka di pa ya, sumuko ka. Tsaka mo, no kabailan. Laglagi po ang dagiti anak mo. Ipagpagapumlatan ka dakwada. Apoy ako sa tinigasat ko. Ado ang sakripisyo dito eh. Apoy ako sa tinaramidan ni Trico.
Asig akong sumisyon, di ipapakita niya. Ay, Mari Globert, aya. Talaga nga adda kasta. Ngam, nasken ngagbalin ka anatibkar. Tapno matungpal ti arapaap mo para kalagit yan anak mo. Pasit laang nga nasakripisyong Mari. Tsaka po, saan ko nga mo na pagpatinggaan ti panakiptur ko? Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Sobrang tikinatakas yung ama. Magtakas kayo. Neta, Talaga ngayon sukat na kamin. Awan sirbi yung ama. naglain ka ngagsoy tikas na kanya nga mama. Awan babayin mo. Rumpang kanipay nga kabahin tikas ka na kayo. Nito na, kayat mo ta. Sige, kabilin tang. Tamakita yo. Idarom na kayo di child abuse. Salbag kang ubeng. Talagang awanan, respetom kanya ka, ma'am. Maskan ka niya respeto. Tikas ka na kayo. Ulitin na ti. Ladingitan ta nagbali ng kakastoy. Na kayo matlang tinangisuro kanya. Dakas kayo nga ama. Pumanaw kan. Wan, umanaw akon. Katsan kami tumating ang pagpakita kada kayo. Kundi kayo matin nagpagpakita kada kami kadagiti kakabsat ko. Takagurguro ta kayo. Ha? Nangagyo! Kagurguro kayo! Tabugkawan na pa'y. Kayat man sakit yung agpaiso ti. Sige yung ama! Kanasawa! Nairingpas ko matlangan lagi di trabaho ka. Ay na, mariknak ti banok ko. Maano saktirikat ti trabaho. Tinaramit ni Trigo. Tikas na tiyakon kapaglan. At naman ang puspusipos iti siratura ti kwarto. Sa anak lakit ti nagpitot. Tilakit ti manyakis nga amok alalaki dita. Uray anyat mapaspasamak. Tsak ipalubos nga paligi iti gagam na. Ay. Masurunak at talaga pare Aldong. Tagay mo kit di. Wan, giyaman nak. Ay, Talagan sa parikot mo ti pamilya ma, pare. na yung baglangin tada ni Christine. Amang awan iti dodokot ko pare. Un mat un kayan pare. Adto iti pa-deliver ni Buskin ka. Mano ti balor da ito pare Aldong? 200,000 data pare. Oh, dakla. Basit pa ikit di aday ta. Numapadasam la kumati agi deliver iti balor kagud 2 milyon. Anyan. Nagmayat gayam da ito ya pagbirokan pare. Nanamay pa eh. Una, ngam nagbidot ka. Kalabuso ka mat pare Drigo. Awan mo't nga tati makaduktal. Nawan laki ti tagisuplong kadagiti laklakwan tayo. Podno data. Kan saan mo apadpadasan ti masisirap pare. Ne, anya ti kahit mo asawan. Mauhatam to ti kayat ko asawan. Pare Drigo. Girl, I need you. I need your love. Ay sus Mare, aganad ka kuma. Talaga dakkel ti kurso nalakan ka day ta amom. Ngam ure agad ano, Mari. Makilapanak. Isa na balay, Mare. Basit laangan nga anos. Sumapol kan to iti sa bali nga amom. Wen man, Mari. Kastoy lang marutan ti mapaspasaman kiti pamilya. Kastoy pa ilang ter aramidan ti am. Kasi tinakunak, Mare. Basit laangan nga anos. Bayang, tawag ak ti agency. Ta agpabirok ta iti umakaram. Wen man, Mari. Bareng no ada masarakan ta, sakbay nga agawid ka. Tapno, adan to dago subliam. Wen Kaya't kumati agawid no malpas ti kontratak ni ti amo. Nang agsubliak mo't laang para kadagiti anak mo. Alawan, Maray. Saan kang agdanag? Kan ibagak mutan kan kwa na ti mapaspasamak itakin ka. Ta balaagan dati amom. Mari, Kun Maray,
Lumadi ti trato na kadagiti agbalin a katulong na. Mabanda. Kat saan dan to na makaala iti katulong da. Iso nga, aganos ka pa'y mare kan aganad ka iti manyakis nga amaw. Rabiin apok. Saan ka di ako ng mga daiksam yaw inton bigat? Maturog kan Saan ka nagpuyat? Larnakanan dagiti addem. Saan ka makaturog? Madandanaganak. Diyak maawatan diriknak. Manyan amin ti pampanunutum aya. Magano, saan ka makapasa? Saan akasta, Lolo? Tawan parikot iti panagadal ko. Urikas jeti naramid ni tatang. Agad-adala ka na yung bag. Malaglagip ko ngamin ni nanang. Anya? Uwan, Lolo. Saan pa'y ngamin ngayon mawag manipod iti na ipadamag tayo kan kwa na tidakas nga raramidan ni tatang. Ha? Madanagan amangan no niya tinaramid dan iti bagida. Ay, Diyos ko. Saan kumamit apok? Yad adayom apo. Saan mo kumabaybayan ti anak ko? Itala nga makariknak iti kasto iti panakalagip ko kaninanang. Awan mo't nga tatidakas na napasamak ni nanang mo apok. Sapay kumaa, Lolo. Wan. Ang mala. No awanin ti aramidam. Maturog kakit din. Tapno makainan na ti utak mo. Tapno presko ti utak mo para ti exam yung inton bigat. Ne, umawawag ni Aldo nga. Apay nga ta. Hello, pare Aldong. Pare Trigo, delikado. Ti, anya? Nagpudot tayo kadagitipan na kabagi tilintad. Anya? Masipsiputan tayo. Iso at di ka unay rumrumwar. Anya? Urayam tawag ko. Kasanon mabayag nga awan dilihensya. Amo mo ni Christine. Agpupulot ka nagpupungtot, nawan kwarta amayawat ko. Awan mabalin. Sinalpagan. Mapan ka pa yung mangibaga iti anak mo. Oh? Anya? Sana ka makaasidigijay ta na uyong nila kay Berto. Iso ama surunak iti dajay alakay. Buisit. Awanan na pulos kwartak. Awan mo't nga rudon ti mapalin nga ilako iti palami. Insal da ka Graman TV. Just kigat di kas tayapayagan. Sabay. Kaslag pigirgarak no jak makainom itarak. Kan masapol ko ti droga. Kat nimot Christine. Manungal dahon ati simbang pat. Sumangkaw trumo tayo babae. Ropat kwarta. Oh. Ni. Salbaga. Awan matkarkan ti butil niya. Visit. Bitintinom ko. Nasapo lang makairemedyo kiti gatang ko. Katrumwarak. Sa rakak ni Aldo nga ore kunan na adi kampay agsarak. Masapol ko ti arak ang droga. Nasiputa ka pinmanaw ti amo. Iso nga imalatiwak dito eh. Eksaktumot nga awan dagi ti amo. Marisa. Nani, apay marakot ka. Agan ang kamutan. Ayap day jaya tao. Pinanggap na karamasan. Anya? 5 banak ka na ada kutsilyo. Iso ada nagbaligi iti gagamna. Ay, Diyos ko. Anya teramida. Ay, mare, pumanaw kan dito eh. Sigurado nga ulitan na nga aramidin dayjay. Aging ka itisaan nga agbaligi iti dakas na apanggapin ka. Girl, I need you. I need. Ne, handa kayo matatan. Itabang pa eh. Himayak. Takayat ko lang nga siguraduan. Adi mon isang sangpit ti babae. Dahil ka diti kagarayo. Ay, siyempre tawan karbengam amang yawi iti babae. Iti na ito abalayo iti anak ka. Tandamot banlog na iti na ito. Anya? Awan karbengam amang ikabalay iti sapali ang babae. Iso ano kayat mo ti mga ikabalay? Ay, siya na dito nawatam. Man, nakibiyang kayo? Natural. Anak ko ti sigod nga asawam. Anya?
Sigod nga asawak. Kawamay, tasipod nagbabae ka, nagsinan ti dalan yaw. Awanan, pimanawan ni Christine. Siguradom laan, tano saan? Mga yabak iti pulays, kat patiliw kayo adwa. Anya? No di mo pa'y amaw, ibagakin ka si Kadrigaw. Nadagsin abasaw, tiraramidam. Nuanya laditan ti bagbagayo nga wan sirbina. Apay, basta patiliwak kadakwada. Inala na ti cellphone ko. Kasano pa mo kontak ko datatang? Ayop pa talaga ti amom, Globert. Di kag danag. Tulungan ka, Mare. Mapanta iti embassy ti Pilipinas dito Singapore. Isen, saan ka ngagdanag? Ipudnok kadakwada ti mapaspasamakin ka. Marang matulungan da ka pa'y amaadan iti sabali nga amo. Agyaman na, naging pagkauna. Siyak tinangawiskan ka dito eh. Sorry Diyak amo akas ta kadakas tagbalin nga amom. Oray, tadi nakmat pa'y-bayan, Hazel. Rombang laeng atulungan ka, Mare. Malaksid nga agkalugaran ta. Siyak pa'y tinangawiskan ka dito eh. Mare, kas labasol ko pa'y kit din ti kastoy nagbanagam. Awan basol mo. Tangay kinayat kumot at talaga ti umay dito eh. Sige. Kas nakunak, saan ka abay-bayan, Mare? Aramidot ti amin akabailang tapno matulungan ka. Agyaman unay kan ka, ha? Pumanaw kan dito eh, kat kadwanak. Urayak laeng ang makapagpakada, ken palubusan dakdag iti amok. Nalakada mo't kit di akasarsarita, ta nabayaga kun kadakwada. Kat kas iti naibaga, agpatulong ta kadakwada, parang no adda ang muda asabali apag serkam. Agyaman Mari Hazel. Talaga nalabusan ti kinadakas ni tatang lolo. Ni pa'y nanang ti pagbalinan na nadakas. Dahita nga ron, tinaglok sa awa kapaw. Maimbag ta saan na kayo abinalas. Saan mitkit di Ang limaban ay, mga natagbat ko di amam. Ala, may rubrubo kayong lolo. Saan ko asamiran ti mangipusta iti biyag kaw, para kada kayo apaw. Agyaman lolo. Naimbag din tanda kayo. Ay wala, aging gay ti si bibiyaga. Saan kayo abaybayan apaw? Naglawag nga isot adaramid na. Adda babae na. Bartag kan sugator. Kasta tinasao kanyak ni Ninong. Agar-aramat kanu iti droga kan aglaklako pa'y. Anya? Amangan no tiliwanda kanu pa'y Di kad kumakas tangag paisaw. Barang no agnakaman ti sa iraw. Lolo. Ang uray kita apaw. Dip-dipan nantaw, ti babawi na. Gusto kayo, lolo. Uray po utem ti kunak. Agbabawin taw, ngam amang naladawin ti amin. Lolo? Wen, mangrugin a miserable ti biag na. Tawanan, may gaman na akwarta. Iso nga, agan anat ka apaw. Wen, lolo. Amang sa edin na ka, kat pilitin na ka amang ti di kwarta. Jak itulok, lolo. Jak ikikan. Ay, talaga nagdakas launay na dya tao. Ngam, lolo. Ada malagip ko. Apay nga igawan mo tanti awag ni nanang. Kan, saan tayo na makontak iti cellphone number na? Ay, day tama ti pakariribo kakapok. At dahin suro na kanyak. Anya, lolo? Mapan ka kano iti uwa, taag patulong ta kadakwada. Isuda ti mang kontak iti agency ken amo na. Wen, lolo. Oray tawan klase menton bigat ta Teacher's Day. Ay sige apok, oray sak. Madanagan akmiten gapu iti kaawan-awag ni nanang mo. Ken saan ta maawagan? Kung nakmat-asaan ka nga umay dito'y pagnanaadak, Drigo. Mangted ka kumangarod iti kwarta, Maldong. Awanin kwarta ka. Anya? Abay, adayong padulin mo kanya. Awan! Nung ka sa pulak ti droga, kan may gatang ko iti arak. Anya? Pagkatawa anak, Drigo. Kasla si katibos. Sikatin ang isungsong kanyak, Aldong. Bueno, ikan ka iti kasapulam. Ngamaudin daytoy. Awanton ti maitad ko. Ani ha? Nalawag mo ti imbagaksan ka di? Daking ka. No baybay anak, Aldong. Ngamsan kanto ko mga agbabawi. No adda maaramid ko di mo magustuhan.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tunggal mga kuday akan ta. Kanda maasot apigsa. Kan kirib ko. Tumib kartirik na. Papanunod ko takiti anak ko. Imbagbaga kakabalak tak sakripisyo. Ura ipustak tibiyag ko para iti arapahap ko katakwada. At dagiti talong anak ko mangururay iti panagsugin. At arapahap ko para katakwada. Hindi asawa. Mangirurumin. Iswar. Uray tsak to makikita. Masapong agbalina ka natip ka na. Tsak bang di pa idagal ka dagito yung mapaspasama. Isu dagiti ti magtagkirat ka na. Tapno agbanhigilaan ti anak ko. Nas ka na matunoy na ti arapaap da. Kan arapaap ko. Ang pagbalinanda. Nangaruna iti inauna. Itimpol. Awan na si ti asawa. Isuti po namin dagitoy. Agluto akit din. Gusto na sumagpot na kita asawa. Di ayap nga amok. Saan nga sigurado? Saan ko isinat ko silang itultulit ko? Titip ko. Iso ti si Braga. Lopa! Abas siya. At ang titi mo na. Ang bakit nga ako ni Matamba? Promise you, I will cut your butts, pare. Just to, you want me to do this, okay? Oh. Ayop ka talaga. Saan ko nga ipalubos na palitili ka ayop ka? I want you. Sige! Umasidag ka pa'y tayo wak-wak ko iti bagim tayo akit sinay. No, saan. Isuplong ko ka dagiti pulis! No. Pare saan? Bayang! Ipulong kalaanan ka dagiti pulis! No, don't touch. Marihis, Don't. Hinapong, ay, pagkalma ang tirik na mare. Adakan itinatalgad ka sa saad. Adan baro nga employer mo agayam ti boss ko. Agyaman ako na ikan ka, Hazel. Ay, Hindi na pinaybayaan. Wen, nagkararag ka. Amok adi na tabaybay ang ti Diyos. Naimbag tanda ka. Nawan ka lang at nasan kung gampo. Ay, kita kat adagos na nga lawat ken ka. Ken, nawarningan mo ti sigod nga amom. Naimbag lang sana nagbalian ang rabas kanya. Ay, wana. Sa nga ipalubos ti Diyos ang mapasamak ken kadaytan. Ano nagbalik eh? Ang mga nagpakamatay ako. Ay na mare, pakawanan na kumaa. Saan ka kumangay na iayaban ditoy? Saan ka kumaan na irubo akastoy? Saan? Nagayatak patay ito eh. Kasi tinakunak mare, dakil tati kaasi ti Diyos kada tayo. Amamati kan agtalik kan kuana. Isuhati tayo kumaisinsin ti bagi tayo kan kuana. Girl, I need you. Angon matlangan ti awag ni nanang. Apaw ko. Madanagan na kong lulo. Ang mga nanyat na pasamak kinkwanan. Ay, Adang mga awag iti cellphone ko. Ni? Saan mo't ani nanang? ay katsong bata mo na apaw. O lolo. Hello? Dimbal, anak. Ninanang mo na ito'y. Nanang! Agyaman nagtimawag kay matlangan. Madandanagan kamin. Adalang nagbalin a parikot ko, anak. Awanan ti rumba nga pagtanagan nyo. Nanang! Awanan ti cellphone ko, tayo nala ti sigod nga amo. Anya?
Nakiawag ka lang kanyang Team Hazel. Kumusta kayon? Okay kami lang, nanang. Nalaos lang ti danag may tawan matawag yon. Parang makagatang akmadlangan ni di cellphone ko. Tapno makontak kayo kanayon. Agsingsingpot kayo kumanak ko. Nagrunakan ka. Wen, nanang. Parang makaawit akmadlangan ti mabiit nung manugot ti barong amo. Wen, nanang. Namin, mailiw kami unayan kada kayo. Anya nga ta tinapasamak ta nagsukat iti amo na. Wen nga rod, lolo. Inalada ka no pa iti cellphone na. Ay, iso siguro ati nakaawag iti nabayag apaw. Wen nga rod, lolo. Ngam saan na bali? Taan ka no matan ti paribot na. Basol amin ni tatang iyo dagiti ang mapaspasamak ita apaw. Duldog ngami na tao. Sorry, lolo. Ngam linipat ko na si bibiyag pa ni tatang. Apaw, Pudno. Awanak ito'y abiyag. Wano ito'y alubong no awan ni tatang. Ngam ka po iti naramid na kada kami nga kakapsat. Kaninaramid na kaninanang. Linipat kun. Nadingitak ngam imbilang kun anatay ni tatang. kakasya ko na dong. Talaga, di na ka din matulungan. Sorry, Drigo. Stop pay lang di business tayo. Ta-under surveillance tayo. No, bye-bye anak. Agisupluwa ka na kiti pulis, Aldong. Anya. Loko. Saan mong aramidan na ita? Nuti mo kaya't anasapat ipapatay mo. Anya, Bangga ang ti sindikato. No aramidan na ita, loko. makamuditan. Awan mo't langan sir-serbi ti biyak kanya. Napukaw ko ti pamilya. Pinanawan nak ni Christine. Sino kumadakin bason? Si Kamot lang. Aldong, Ulitak, Trigo. Saan ka nga agbindot? Nga gisuplong ka dagiti polis. Tadakas ti baragam. salbag ti kasto biyag. Sinalbag kiti ti kasto Talaga sana na nagsubsubli diti balay ni Christine. Sipo dawanan may ted ko akwarta kenkwana. Ken binalagan na kami nila kay Berto. Oo, sana mabali na panawan na klatan. Talagang awahan ti kawas na anabati. Kanya ti kahit asang na ito Talaga pinanawan akon. Makita na. Sa pulat kat masarakak pagikarwak. Sana mapalinday ti apa ng loko na kanya. Nimpag kumano sana namuan ni Global. Sa dapay na ti katugang kasumang kontro. Pangalaak ti kwarta ita. Di nakmatintulungan ni Aldong. Piste. Lading itak no nagbali nakakasto Kapumot lang iti kinadakas yung ama. Sumalting ka. Di naksidere na kasta. Anak kalaan. Wan, anak daklaang. Ngam no adda karbangan nyo kasama, damat karbangan ka anak. Sumardin ka ta, mga doraban kang ubing laka na puro tiyolo ka. Nagturan ka lakit din o may mangsungat ka na kabay. May isa kayo bay. Talagang awanan kay tibain lalaki. At dapat turid mo nga agsaukan na kitikas. Tao! Pumanaw kan, Rigo. Ang mga nuan niya pa'y taramidik manunkan ka. Ang mga nuumawag ka kiti polis ka, patiliw ka. Anya? Dahito ilangan arak di makatulong kanya. Babaan na ito Malipatak iti apag ganito ti parikot ka. Talaga asana na nagsubsubli pa ni Christine. Kat ti kanaksan namuan ti asawa ka. Awan karga ti putili ti arak. Awan mo't may katong ko. Awan mo't din mang pautang kanya ka. Apa ya? Jak mawatan ti pakik. Pikir-kirak. Jak makainom iti arak. Anya da ito, mapaspasana kanya ka. Kuhulak ka niya talaga. Masapul, makainom ka.
Saan na mabalin? Ajak makainom iti arak. Tawag ko. Ni Aldong. Giamanak. Hello, Aldong. Trigo, umay ka iti hideout ko. At na patag ang pagsalitaan ta. Ha? Nga maganad ka. Mga no at makasipot kin ka. Sige, itamot lang Aldong. Umayak. Giamanak. Orayan ka. Bye. Bye. Giamanak. Sapay lang ko ma. Tapag saya atan ti pangay ay pa na kanya. Girl, I need you. I need Ay, kaasimat dagiti apo ko. Awan lang arudan ti inada. Kastapay ti trato kadakwada ti amada. Irresponsable talaga. Agurno sa kundito eh. Tadi pa'y lamainayon nga aramidin ni Dimple inton sumangpud nga agapo iya pagadalad. Sa bagay, makatulong mo tayo ti may sakabsat na. Nasingpet-met ni Junjun. Ang noni karel, payamon daya taubing pay. Inam pay laang titawin na. Sana kas kini Junjun. 12 titawin na. Ay, naimbaglaangan ta nasingpet da nga ubay. Ang unay laki tinagasgas at daya iti abada. Responsable launay. Nay, adaw mauawag iti cellphone ngayon bati da apang puntakan da ka na kamay. Awan mo't agparang anagan. Ay isong batak latada. Hello! Tatang, Ay, klubat anak kaw. Sikang ba't kayam? dahil tinambar ko, Tatang. At damat lang ang cellphone mo anak kaw. Pinautangan nak ni Mari Hazel iti inggatang ko, Tatang. Nagimbagan ta ko maray. Wanyaro, Tatang. Awan makunagkan ko, ana. Aw, kumusta nga rod matin ti baro nga employer mo? Nagsayaat da. Imbaga mi amin na napasama kanya kitim mo na nga amo. Kita man lang niya. Wanyaro, Tatang. Uray kadaraan na tim mo na nga amo. Saan da kinanunungan ti naramid na kanya. Ay, wun mo't arsab mo't da dya tao. Wan, Tatang. Kat di kay madanagan. Kalpasan ti makabulan ko ditoy. Pinalubusan da nagbakasyon iti duwalawas laan. Ay, nagimbagan no kasta anak kaw. Mailiw kami unayon kun ka kadagiti anak mo. Kasta agmat kada kayo. Katagsubli agmat ladagos. Tadarapahap ko para kadagiti anak ko. Alakit say-saya atin nga ron. Anak kaw, bareng wag na nayon ti kinasingpet na kun ka. Kat saan akas itiim mo na nga amom dita. Imahawag ka na kayo ni Nanang, Lolo? Wen apok. At na napintas adamag. Anya deta, sumangpot ka din ni Nanang? Wen. Ngam kalpasan kanu ti makabulan. Takabarbaro ti amo na. Kasta ka di? Wen apok. Kat nasayaat kanu dagiti kabarbaro nga amo na. Kasta ka di, Lolo? Naawatan kanu ti baro nga employer na tinapasama kiti damo nga amo na. Ado talaga ti sa iro dito lobong, Lolo. Oh, langay, Mare Globert. Anya tirik na mita. Nakontak ka na nakasarita mo, datatang mo? Wan, kat, ay na. Nabang-ara na, Mare. Nasayaan Okay, anyamot nga ti makunam kadagiti kabarbaro nga amom. Nasayaat da unay. Kat sapay la kumaan, tas andan tong agpalpaliw. Wala, Mare. Ta sigun ken boss ko. Nagbayag ti sigud a katulong da. Nagpakbaketin kadakwada. Ay, nasayaat Napalalo ti ragsak da, idi adda i-rekomenda ni boss kadakwada. Ket amok pay. Kasta ka di, Mare. Wala, Mare. Nabayagak mo ten kada boss ko. Ket awan mo't makunak kadakwada. Takas kanyak mo't nasingput da. Naku nangarod kanyak ti amok a babae. No mabanugak ka no, agi na naa, kan makamu ako nagmerienda. Ay, amom. Kastamot laeng da boss ko, siga. Kan kita laangan
Imo namong dangag bakasyon na kiti do alawas. Bayat mo ti kaawan da tag bakasyon da iti Malaysia. Aya, Sabi na kumaatag bayag kan dita. Numaanong sandak lakit di. Anong sakmatan mare? maanusang mare. Si Kapay. Kabisado ka no may papan iti trabaho, mare. Diyos ko. Agyamanak. Ta sa anak ana biktima ti arsab ngay mo na nga amo. Awanan pagpilyak. Nusan ko nga awatan dahito yung trabaho, pare Aldong. Maudi agun daway mo dito, Rodrigo. Anya ti kahit masakan. Saan ka ko mga agbidot iti garaw mo? Anya man ti kahit masakan. Naibagak kini madam, nga mga no agbaliktad ka. Anya? Ikanda kay tigundaway mo, ngam nagbidot ka. Todas mon, loko. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Awan ka dit sa rek mo ita, apaw. Awan lolo, ngamin, intrams mi. Isu Iso asana ka rumwar. Nasaya at nga rod mo, tapno makainan na ka. Ay uwang gayam na kiti kakabsat mo. Ay andang ay. Agay ay ayam dahi ti kwarto. Nasaya at nga rod no kasta. Saan kayo arom rumwar, apaw? Ang mga nuan yakit di ti aramidon ti barairong nga amayaw. Uwan nga rod lolo. Ninanang, umawawak. Ay isong mata mo na dagos, apaw. Hello, nanang. Dimple, anak ko. Ay nga, imbag man ta sikat na kasumban. Ha? Awan ka dit sa rakyoy, ta? Awan. Adda kami kadaading ko dito'y balay da lolo. Kumusta kayon, anak? Mailiwag unayin ka na kayo, anak ko. Uray da kami, nanang. Kat da kayo nga, kumusta kayon? Di kayang tanag. Saan kayo matanaganan? Taintong bigat madlaang. Adda akong dita Pilipinas. Agpay so, nanang? Ibag man ta palubusan da kayo, ti baro nga amo yo. Wan, anak ko. Nasingpat na giti barong amo. Nagsayahat nga rodin no kasta. Nga mabit lang ti bakasyon ko. Saan nabali na nanang? Tinapatag, makaawid kayo, uray pagbit laang. Anak ko. Mailiw kami unay kada kayon. Saan lang ada kayo, anak ko? Oray siya mad. Kumusta kayo matan? Pasensya kayo na ta sa anak ko anak kapagpaw iti kwartayo. Awan pagdanagan yo nanang, at damot ni lolo. Kapay, talaga ka di at tinalikodan na kayo tinalaing nga mayo. Wan nanang, kan uray saan nga agpakpakitan. Agdawat mo't lang iti kwartan, agpakita. Takas ka mayo. Wan nga rod, awan serbida. Kadikam ka balay na iti balay tayo. Timanaw ka nun. Ngamin, awan maitad na kwartana. Kan, anda na kaibaga kanya. Ang laklako ka no iti droga. Anya, nasumok na dayta? Wan ka no. Kan, agdrog-droga ka no pa yun. Talagang awan na saya at nga aramid na. Basta nga rod nanang. Kan, amang ano tiliwan pa dagiti pulis no maamuan datir aramidon na. Anya ka ikaw na ninanang mo, apaw. Kasi timbaga na kada kayo, nagsarita kayo Sumangpet ka no, lolo. Kat mabalingin ton bigat. Addan dito Pilipinas. Ay katang saya atay. Wen lolo, kasta timbaga na. Kan mabiit ka no lang ti bakasyon na ngayon ti kabarbaro nga amo na. Alakit orayan Ti napatag kat sumangpet. Makabakasyon nga oray apagbitlaang. Wen lolo. Agyaman tayo langan ti pinalubusan ti baro nga amo na. Ay katuwanan anya pati sa balya nagsalitaan niya Maipapankan nila kay Trigo. Lakay trigo ko naman tatang mo. Lading etot lolo. Saan kon nga ibilang nga ama ni tatang? Ay, saan kamit kiti ama pabasol no kastaman tirik na mapok. Ang iso ti amam. Amok tay talulong. Ngam na sakit tinakam ko.
Kagurgurak ka po iti panang talikod na kada kami. Gapulaang iti bisyo na. Girl, I need you. I need. Agyaman ak, Diyos ko. Kamaudyanan na, nakasublitan dito Pilipinas. Wan nga rod, mare. Kat agyaman ak launay, tidakal atulong mo, mare. Kunak no, saan ako na makasubli dito Pilipinas? Nangruna iti sidong dagiti ipatpatag ko. Nangruna ka dagiti anak ko. Saan mo napakadanagan dayta? Awan sa baling agtinulong no saan adata. Ngamdakkel abanag ti kaadam anang baybayabay kanya. Dursok ken arsab ngamin dayjay nga amo. Ita, sana na makaalapay iti katulong na dito'y pagilian tayo. Mangala ka dagiti sa bali, apuli. Uwan kat makaala ko maiti balasubas tapno agnakam. Salbag. Itay pa'y akas lasursurutan na kilalaki anak kamaong. Akasan glasses. Isu ajak mabigbig. Kaltakak pa'y timak na. Masapol ang makaadaywa. Nagpangaw-awak ka niya. Aldong. Ano nga tatibagana? Hello, Aldong. Trigo, banlagan ka. Saan mo agantatan ti mangloko? Ha? Saan mo kumang ituloy ti pampanunutan? Irinit mo tinaglakpam, no saan mo akayat ti magudas? Anya? Ang mumi ani deliver mo ti Epictos. Nung apay adi ka pala naglimit. Aldong, Saan mo kumang isukat ti piyag mo? Itinagpasit agatan. Sige, bye. Salbag. Kasano nga muna ti pampanunutag? Ti lalaki amang sursur kanya. Awanan. Mo kasta. Udno nga damang sipsipot kanya. Aldong, apay nga kasang ti paltok mo. Ulitak timang balaag kin ka, Drigo. Saan mo padpadasan timang double cross ka na kami? Tasasaor mo lang. Anya? Amom ka di. Nga adda order kanyak nga iddapan ka. Ha? Ngam, bigbigak pa lang tinagkaduan ta. Iso akinid daw ko nga ibalato dakan kanyak. Ti maibagakin ka, subilyam ti pamilyam, kat agbalbalyo kan, Drigo. Kagurguro na ka doon. Nangrona kini global. Aramidam amin na kabalam. Tapno mapunas tigura dakin ka. Anya? Sumapol ka itinadayaw apang gadan. No kayat mo? Ngimno saan mo? Sige, ituloy mo ti agpakadakas. Nay, at nakagaya mo na pa. Nalpas ka din ti klase yaw. Pagda kayo matan nga kakabsat. Uwan, lolo. Ala, apay nga umisang kayo. Amok excited kayo. Iti sasangpet ni nanag yaw apaw. Siyempre, lolo. Mailiw kami nga rod kan kuhanan. Awan ka di pa'y awag na. Awan pa nga rod. Siguro, kaya't na kami asurpresaan. Iso asaan pa yung inmawag. Mabali na kasta. Iso nga, ala. Urayin tayo latan. Saan mo nga awagan na po? Uwan, lolo. O sige, lolo, agurnusak pa'y. Nagado ngamin tiwara, dagiti kakabsat ko. Kasla na bambano kaklaw na Nairimit kumot lang tinaglakwa kiti droga. Lamtilang porsyento kinalak. Planok kuman nga itaray tinaglakwak. Dakkalagatat kumaday jay. Siputan dagkayam ti amin agaraw ka. Nakigtutak itimbagan ni Aldong kanyak. Saan ko pa'y akit matay? Ti pamilya. Mapakawandak pa'y nga ta. Nang runa ti asawa.
Napan man na nag-ayaw nita karuba na kiti kakabsat ko. Siya kung timangilukat iti dayta. Siya kung timangilukat. Ha? Ningatan na ng dayta. Ada kayon? Ha? Ada kayo? Kumusta kayon, anak ko? Anak ko? Apay nga da kayo manan? Umay kayo kumustahan? Itaman pa'y? Gapo ka di tamo ya sumangputin ni nana? Ada kayo? Ha? Anak kinunam? Sumangputin ni nanang. Wan! Ngam saan kayo kumangagpakpakitakan ko ana? Takumarulan ti sakit tinakam na kada kayo. Ti amukat, saan pa yan alpas ti kontrata na? Saan pa'y? Gaputan na ranggas, di mo na nga amo na, kat dandanin na isagmak. Anya? Basulyo! Basol ko. No kumata responsable kayo nga ma, saan kumana panunot ni nanang timadayo? Uno nagpatagaboy ti sa balya lugar. Dimpul anak ko. Mabalin ka din kanak mat oray gatang ko lang iti kanak. Anya? Igatang nyo iti kanan niyo? Uwan, pag-aasim ko ma. Ayawan! Awan maitid ko. Kat saan nyo matinanam naman pa'y nagsinubyan kayo kininanang? Saan mi nga palubos? Agyaman akanak ko, taandakan. Wen tatang, pagyaman ako na iti Diyos na ito'y. Nanang ko, nalaos ti ilimin ka na kayo. Nakarkaro ka niya kanak ko. Wen gayam, kadwak niyan Tim Hazel anak. Tatang, naimbang nga orasyo tata. Kastamay kin ka, malasang kao. Mabit man lang. Ayan dagiti kakabsat mo, anak ko. Adada di takaruba nanang, inakayaban ida. Etong lang na. Sika, anya ti kaadam dito, Idrikaw. Namak ti kaddan ni Globert, tatang. Saan niyo pa'y matngimpakpakam kanyak? Sino ka kumaita, apang ipakaamwak, ha? Tatang. Pumanaw ka kitain. Awanan karbengami ti anak kau. Kalpasan apang masakit laang ti impapaay mo kenkwana. Uray anya taramidin niyo kanyak. Sana ka pumanaw aging ga itisan ko ang makasarita. Pumanaw ka! Ang mga niya pati maramit ko ka. Padanunin niyo, tatang. Kaya't kung agsarita kami iti maudi aguntaway. Globert. Anya ti masapul mo. Simangpat kagayam. Nagdiretso ka dito'y balay da tatang mo. Sa dino ko matikayat mo apag diretso. Damat balay tayo. Balay? Tapno aglulubon tayo iti babaeng. Nabayagan na pimanaw ni Christine. Awan bibiyang ko. Nga ure agtem na kayo pa'y. Nalpasan ti amin kadatad triko. Globert. Nang namaam ka di pa'y nga agsinublanta. Nalpasan aginupod ko anamang pinsan ti amin. At tuyak nga kitaw iti pamakawan mo. Agyaman takit di ah. Tasaan ka nga interom nga uray mapalod ka. Amom ka di nagpalinak a martir iti dinam. Pakawan na ko ba, Globert? Pakawanan? Amom ka tino anya tinagpasarak itchay. At ang taniak na idatanas. Ngam, itilaksit tiimpaay mo kanyak. Sinitir ka kati? Ngam anya tinaramid mo. Nagapuso ka. Pagbabawya kon dagiti naaramid ko abasol. Kat adtoy nga kitaw iti pamakawan mo. Ikanak kumay ti sa bali akong daway. Inipturak ti amin alim to iti sitok mo. Ngam anya tinsabat mo kanyak. Kinakarom. Nangisangpot ka pa iti babae iti balayta. Nagawan kit di abain mo. Natangsit ka nagsasawa, Robert. Saan a kinatangsit? Ngam ibagpagaklang ti kinapudno. Saan ko maamasail tirik-nam? No may papanitikit kitawang. Saan ko amay panamnama? Saan akas ka rin na alipatan ti kinaulpit mo? Robert. Taarig na pinatay na kon. Iti panang isang put mo, iti babae, iti balay tantri ko. Ngam, Kasta ti panagriknak. Liniputan na. Kat arik nag-inudas na kon. Agasang ta. Insangpat mo pa iti mismo abalay ta. Binaybay ampay dagiti anak ta. Gapulang iti day ti ababay kan pisyom. isong imaya. Tagkid daw kita pamakawan mo.
Kasi tinakunak. Saan ko may panamnama day takit kitawam? Kalpasan tinaramid mo. Gamno kayat mo. Tagadam day tapang makawan. Ipakita kan iparik nam day tapan agbabawim. Tabarang numapunas tungmat lang tikura anak ko. Tito'y kaungkak. Kad mas, ti pamakawan ko kad ka. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaralo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaralo nga kami patangatang. Saan ka nga isuro iti aramide manakaw? Ngam amirisam kumana yung bagti amin. Bimato ti pusok ka po iti kinaulpit na kanyak tatang. Maawatan ka anak. Isuasaan ka kumaabas ta paalukoy kadkwada. Wan tatang, mangnamnama kayo. Tadinak basta mabulata sa nitriko. Anak, Saan ko nga ikasang-kasak ti arapaat ko? Para itinapintas ang masakbayan dagiti anak ko. nasayaat nga rod no kasta anak kao. Nagsaam ti sugat nga impay na iti pusok tatang. No kaano nga aglunit da itaas ukat. Saan ko ang maibaka? Mabaling aglabas tinauntay a panawan. Ala, adaken kadaitan anak kao. Nakasagana ka mangi sakripisyo iti bukod ko aragsak. Gapo man lang iti arapaap ko tatang. Nga oray kasto iti nagpanagan ti pamilya mi kinitri ko. May payak iti naranyag ama sakbayan dagiti anak ko. Ada kayo? Awan ni Nanang, ada na panandakan Auntie Hazel. Anak, Talaga ka din awan asiyo kan Nanang ko? dimbal anak. Naamiris ko nagitipidtot ng nararamit ko. Nang amiris. Makonsensya kayo? Ada ka di kastarik na yo kalpasan dagiti nararami jo kan Nanang ko? Ti panang talikod jo kada kami? Anak ko, Di na pa nawawagan iti anak. Takalpasan iti narami jo kada kami linipat min nga dapay amami. Anya, Apay, anya ti basol mi kada kayo. Nagbalin kami mata na saya at anak yo. Apay, pinasakitan na kami. isungarot ng mayang agkit daw iti pamakawan. Naamiris ko nagitipidtot ko. Kat ikandak ko may ti sa bali. Uy na may katwagon daw ay. Amang sulnit kadagiti nagkurangak. Kastamatan amang ator kadagiti nagbindotak anak ko. Amunda kami itan nga anak yo, uno pamilyayo, tagrigat kayon. Kanada kwarta ni Nanangan. Lading itag, ngam saan ko ang masungbatan dayta. Kasi timbaga ni Nanang, tagridin nyo dayta akal kalikaguman nyo. Anya da ito'y anaramidag. Diyak may ladawan ti mariknak kita kadang kita agi inak. Italang mariknak ti kinapatigda kanya. Tagakurat akon. Nagpailuyos ak namin iti bisyok. Ti amok. Agnanayon kasjay nga ramit ko. Kang runaan ang asulak itaksan itasawak. Naaramit ko pa'y aminulitan ti sakramento kami. Itapay anak ka amirisak. Tanala daw santi amin. Naglukukit din ti. Uy, dali ka. Umay kan. Aldong, Lumugan kan, loko. Anya dito lang, ma'am. Paskalan na logias ang lay. Aldong. Girl, I need you. I need. Kasta tinapasama ka, Aldong. Nagadukit din nga. Tagay mo kiti. Lading itak. Ngaming karik asaan akon at umimtim itinasangar. Oh, Mariknak, anaadik ako ni Tiarak. Ngam labanak dayta. Para lang iti pamilya. O anya, Maray, nakasagana kan? Nagkari akon kanila kay ko. Maudin da ito yung kontrata. Kalpasan na, asikas wag tulaan ti irugi mi ang negosyo. Daimbag ka pa'y amare.
Ngam siya. Ay, adayo pa ti dalya satak. Sakbay matong paltera paap ko para kadagiti anak ko. Ay, kasa na bali, ha? No makaurlong ta, saan tanto nagsubli, Mare? Babasit pa'y dagiti anak ko, Mari Hazel. Angam no makaturpos ton ni Dimple, ay, at danton katulungam. Sa bagay matkit di Talaga narigat ti mapanagpatagabo iti sa bali apuli, Maray. No adda ka ni Jay, ha? Awanan maaramidam no di aganos latan. Wan matkit di Ay, wan gayam Mare. Aday bagak. Anda day ta, Mare. Anya nga tati aramita. Agkit-kit daw iti pamakawan ni Drico. Anya? Si kaman ti pagtamagak, Mare. No anya tinasayaat nga aramitak. No talaga akayat mo ang mabukal man ti pamilya. Ipakita mo kadakwada, ang nagbalbaliw kan. Nang runa kini Glubert. Pare Aldong. Baliwam ti Mang Rogi. Tulungan ka. Sukayong manan ti dagam. Ipakitam akabaalam idaabyagan. Kan uray sa anang nga agsubli iti abroad ni Glubert. Agyaman akti palakad kan tulo mo, Aldong. Pabuludan ka iti kasapulam. Eksakto. Panagmumula iti mais. Ikan ka iti gastusin. Agyaman na, Kaldong. Naimbag ka unay agayem. Adda pamilyam, Drigo. Katangay kayat mo ang mabukal man ti pamilyam. Tulungan ka. Saan akas kanyak, nga awan pampanunutak, nudi ti bagiklaan. Tawan mo't pamilyak. Kumusta kayo di tantatang? Dagiti anak ko. Awan pa rin ka anak ko. Ayda, anday padama ko ka. Anya day ta. Ada ka di manan parikot di ta? Awan, amom ka day. Kanayon dito ni Drigaw. Ikan na iti kwarta dagiti upeng. Nagruna kat na itama na tinagmula iti mais. Anya? Wan anak ko. Iti naminsan. Kimuyog dagiti duwangan anak mo kat inggatangan na ida iti kawusda. Kasta ka di? Saan ko anay gawin dagiti upeng asimurot kan kwada. Impasyar kan nangandakan iti ruwar. Inggatangan na pa iti ay ayam ti buridik yaw. Kasta tatang? Katamo manakaw. Nagkilan tinagbalbaliwan ni Drigaw. Saan kumantin ang naramdamag ang naginom? Kasta? Wan, namwak pa kini Aldong. Pinabuludan na gayam iti puunan na ngagmura iti mais. Ken imbaga na kanukin kwa na, agkayat na amabukil manin ti pamilya na, iso ngagbalbaliwan. Naimbag man ta nakapanunot iti kasta. Ay katuan saan ko nga ilibakan nakaw? Ide, kaluksaw ko launa iti asawam. Ita ang makitak titakila nagbalbaliwan na. Tapno mabukil lang ti pamilyayo. Kasla inot mo ito alumag andrik na kwa na anak ka. Ay kwa tatang. Ang mga numaibos tilod kon, baliwak tumanan ti umawag. Agan anad kailangan di ta, tatang. Day tatimbaga ni tatang ko, Mari Hazel. Ay ka. Adakin ka day ta, Mare. No, talaga nagbalbaliwen, kaya't na mabukal ti pamilyayo. Siguro, saan matadakas nga ikam iti gundaway na? Kasano no maulit tumanan tinapasamak? Mare, saan mo't siguro? Tamis mo na ni tatang Berto tinangibaga ang nagbalbaliwen nila kay mo. Tinapatag ita, Mare. No, adda pa ila nabatbati a panagayat mo mutken kwa na. Dahil tatinas ka nita. Ken, ipagpagapom langan kadagiti anak mo. Tsaka mo na niya ti ibagak, Mare. Nang runa ka, nay, nagsubli iti kinaasidag dagiti anak mo iti amada. Amo na kiti ati nararamid na. Inya sidag na ti bagi na kadagiti anak mo. Ita, anaalan na ti riknada. Inya sidag na ti bagi na kadagiti anak mo. Ita, anaalan na ti riknada. Panagkunam nga ta. Saan to agriri dagijay no yadayong kadakwada ti amada? Girl, I need you. Saan ko ang maawatan tirik na kadagiti na amwak kini tatang. Kan dagiti na ibaga ni Hazel kanya. Putno. Nasakta na kiti naramid ni Trico. Ang una ti panangisang put na iti babae na.
kan nagdinada pa iti balay mi. Di pa nang talikod na kada kami gapo kadagiti bisyo na. Apasig a konsumisyon timpa ay na kanya. Ngayon gastusan na pa iti babae na. Iti tato maapiro ko dito'y imbes nga agpaay kadagiti anak na. Dahil kanta dengdenggak iti cellphone ko. Wan, saan na siya akin arapaap wano para kanya. Namakit niya. Para kadagiti anak ko. Nupay ka ba ulak? Na isa ka din napintas ang sakbayan da. Ngam, saan nga ta nasaysayaan? No kabinulig ko matlaang ti amada. Kan adama ko na nga amada. Tadidan to kiti nakakaasi ama uyuyaw. Anagtaod da iti narakrak a pamilya. Apay nga da kayo manan. No naalayo tirik na dagiti kakabsat ko. Saan amay ayaw iti kwartayo? Hanya ka di ti panggap mo, Rodrigo. Kahit kayo ang makasalita. Ulit agtagkid daw ti pamakawan. Taamok nga dot basol ko kada kayo. Nang runaking ka, Dimple anak. Saan da kami kuman nga lilawon iti kasta apa naging sasaya atyo? Dinudog yun ti puso mi kadananang. No naalayo man tirik na dagiti dua kakabsat ko. Agsipot ta di da pala amuunay kan maawatan dagiti paspasamak. Kan naawis iyo ida babaan ti kwartayo kan panagin sasaya atyo kadakwada. Saan Dengdeng na kanya? kumanak. Ibagak lang tirik na. Numawatan nakpay. Pen may kanak iti gundaway. Dakkel pagyamanak. Ngam no talaga abi maton ti pusom. Awan mabaling ko. Saan lang nga nanam namin sana nangagko ti panangawag yu kanya kiti anak. Ngam, kunak no awanan sirbimi kada kayo. Tana ito redyo tinangisukat kada kami iti babae. Oray sa dino ti papananta. Lagamit nga anak ka. Darak nagtartaray ka dagito urat mo. Isu amay turid mo man ti magibulan kanya kasamam. Saan kanto ang mabalin nga ibulan? No nagbidutak man, aklo na. Kat adtoy ang nagkikidawit sa bali akong daway. Amang sulnit kadagiti nagkurangan kan nagbidutak. Nagdara sa naglabas ti dua atawan na niya. Ag-finish kontraktan. Wan mare. Okay, anya ti plano, Mare? Damat ba si turnong kon? Planok ti mangrugilangan nga negosyo. Ay, agpada ta, Mare. Kayat ko akaden ng dagiti anak ko iti panagdakkel da. Ay, kuna, ni Dimple college san. Wan, ngam panagkunag. Uray sa anak ko nga gabrod. Kabaila ka pagadalan. Nang runa no iti state college ti pagadalan na. Ta nalaklaka ti tuition fee. Ay, wala, Mare. Kat ni... ni Drigo nga. Saan ko amaawatan ti Rignak? Nang runa kat ibidbida dagiti duwa nga anak ko ti kinasaya at ti amada kadakwada. Kat inaunam ngay, Mare. Naistorya na kanya. Ani kanutatang na tinaggastos iti blowout na iti nagturpos iti grade 12. Ay, di wow! Napinta sa damag day, Mare. Nagado na gituyan ang natang kinliling taon amais. Kin anda pa'y sandya kin may Rodrigo. Para kada kayo, tatang. Alakit, yamanag Rodrigo baraw. Sige, tatang. Saan ako nagbayag, inyig ko lang dagita. Un kayam, maturog ka numati balay dagiti duwang apuyo. Una, sige. Nay, naunag wano na erupti uyo. Nabutan ak ngamin iti tudo iti kalman, tatang. Aguy kak matan kaslang tangkang soak. Adan ni nanang, lolo. San mi nga mo nga itatisangpet mo anak ko. Di mo man lain yawag. Kaya't kayo asurprisaan, tatang. Aniyan. Dagiti duwa nga Dimple, anak, ayan da ka di. Adada di ayan ni tatang. Siyak lang kada dito'y ayan ni lolo. Ngawin agurigor, makalawasan. Kanya? Agyaman ako na taimay ka. Dakil unay na pakaragsakak. Apay ngamin adi ka nagpatuktor adagos. Makalawas gaya man nagkurkurigor ka. Si mangpad kagaya man. Wen, kat saan ako nga agsublipay. Tapno makadenak dagiti anak ko.
Kasta ka di. Isuda ka di lang di kahit mga makadin na. Ha? Saan ka di pa nga umdas ti pa nang ipakita ka nagbalbaliw akon. Tamni kanda kiti sa bali akong daway. Tapos masulnitak na kiti nagkura ka na kayo. Rico, nanang, sorry no kastoy ti may bagak. Saan adakas na mabukal man ang ti pamilya? Timpal. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam.